Radyo Philippines, fully digitalized, numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo Philippines. Unmatched, number 1 and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo. Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 38 minutos na nakaligad sa takna sininga lasa 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Radyo Isod 2 diri sa DOFM, Bombo Radyo Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted source of news and information, ang Bombo Radyo Philippines. Adlaw kita karon sa Miyerkules, Pebrero 18, tuiga 2026. Sa gihapon ini mo lang ang kurban, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapaw na dalagkuhan karon nga mga balita, pagsarado sa halano ni flyover sa sulod sa isa ka bulan, aprobado na sa City Council. Ini kasunod sa pagkadiskubre sa pila ka mga depikto matapos nga ini ang kaayo liwat o bangod man sa kadanon, pero may mga depikto sa gyapon nga nasiplatan diri banwa. Rason nga ti ini ang plano nga kayuhon liwat magalawig sa isa ka bulan ang pagkayo sini. Rason nga ti ang closure sa halano ni flyover mga isaman sini ka bulan. Ti ekspektaron naton nga mayara naman sa pagpugok sa pagpugok sa flow sa traffic sa area iya sa General Lalunay. Sa aton sini karon nga mga kabumbo. Sa pihak nga bahin, examination week ginalantaw sa Explosive Ordnance Division nga rason sa paglapta sa bomb threat. Nagpanugyan sa publiko nga likawan ang pagpalapta sini. Ari naman ang bomb threat ganiyo. Kung hindi ganini madakpa naman kung sino mandatos or sino ang nagpasimuno sining bomb threat gani. May malaskara naman sini karon mo. Sa aton sini nga mga kabumbo, anay nga nagtahaw-tahaw na to, liwat naman nga nagbalik niyo. Sa dugang pa nga mga balita kag impormasyon, 15th sangguniang panlalawigan sa Iloilo. Ginimitaran ng DILG agod mathagan sa ginapagawa sini nga memorandum circular may kangtanan sa pagdumili sa paggamit sa government-owned vehicles ko na weekend kag holidays. Kasimplingin lamang mo sa aton sini nga mga kabumbo, di bala for official use only ang mga government vehicles naton. Di anong official dira nga paggamit tabi during weekend nga way isang opisina kag during holiday nga way man sang opisina. Ang iban sini iya ti do kasubong nga ginagamit na nila ya personal nga salakyan sini nila ang mga government-owned vehicles, particularmente ning mga nagangkon sang red plate bla. Anyway, istoryanta na karon sa aton sinipre niya nga pagpangalagad kag sa mga nagapaw na dalagkuan man nga mga balita karon sa palibot sa pungsod Pilipinas. Makakilibot ining ginabuyan ni Vice President Sara Duterte nga statement nga siya ang magpapili bilang presidente sa palabuton nga tuig 2028 nga eleksyon. Sa isa iya kapag sinapol sa aton sini nga mga kabumbo, apisar nga malipot, pero naggadalom ang paminsaron sa tanan sini iya nga mga nakabate sa sining pahayag sa Vice Presidente Leo Kudagani Kiobla Bombo John Dave Engineer. Malipot lamang ining statement from the Vice President, pero nagbilin ini isang tuman iya ka makabing naton sarang iya nga dapat kag padalman nga amo sini ang plastada sa aton sini nga mga kabumbo. Although makabing naton iya nga temprano pa ang deklarasyon nagikan sa Vice Presidente nga luyang niya magpapili bilang presidente. Paano karon sa aton sini nga mga kasimanwa kay te kun lang tawon sini nimo banwa daw kasubong yang ginpotos ni sa impeachment na complaint ang Vice Presidente sa aton sini nga mga kabumbo. Pero ini siya banwang nag-deklarar pa nga mga papili bilang presidente. Ano ayhan nga sa isang
move ini nagikan iya sa aton sini nga Vice Presidente. Sa aton sini nga mga kasimanwari ba lang iya sini nga statement sa sining pagpayag niya nga ini magapapili bilang presidente sa pungsod Pilipinas sa palabuton nga tuig 2028 nga eleksyon. Ako si Sara Duterte. Tatakbo bilang Pangulo ng Pilipinas. Syukran. Amula na kalipot padwa. Why na damo na yun sa nga kung ano pa nga mga istorya kag kung ano pa nga mga palabor-labor. Sa aton sini nga mga kabumbot yan ay bala estratehiya ini sa nga kampo sa mga Duterte sa sining temprano pa nga deklarasyon sa iya sining tinutuyo nga pagpapili bilang presidente sa palabuton sining tuig 2028. Sa aton sining mga kasimanwa pisar nga ti ini siya banwa ang may ara sang nagakabit-kabit sini iyang impeachment complaint. Sa aton sining mga kabumbo kag ang iya sining pamilya ti nagapangatubang pagkaroon sa problema man bangod ang ila sining patriarch, ang ila sining ama nga si former President Rodrigo Duterte ang ara dito sa The Hague sa International Criminal Court. Nagapangatubang man iya sa kaso nga crimes against humanity. Sa aton sining mga kasimanwa kung madumduman nyo pa makapila naman kabisis nga nagpabutyag ang Vice Presidente sa kahandaan sa pagtalos sa aton sining presidente in kaso por kaso. Sa aton sining mga kabumbo kung inyo pa madumduman nga there was a time nga ginhinulsolan man ni Vice President Sara Duterte kag publicly nag-apologize ini siya sang iya sini iya nga nangin papel sa eleksyon sadtong nangin running mate niya si President Bongbong Marcos. Sa aton sining mga kabumbo nagpangayo ini siya sang banwa pasaylo kag grabe ang paghinulsol niya kay man sa karon sa aton sining mga kabumbo makabig nga ti daw nagadalos-os ang aton sini iyang pungsod. Naga-backsliding, kumbaga, sa aton sini nga mga kasimanwa. Ang claim din ni Vice President Sara Duterte, ang aton sini nga pungsod is continuously backsliding. Kag sa iya sini nga pagpati, siya ang makadala kag makahimo sa pungsod na Pilipinas nga mangin isa iya ka great nation again. Sa aton sini karon niya nga mga kabumbo, iyaman sini kay ginpayag nga ini siya ang diskontinto sa mga institutional abuses kag lapnagon sini nga korupsyon nga kun sanin iya sini nga pagpati madamo sini ang mga Pinoy nga nagaantos kag nagaagoniya subong. There was a time pagani sa aton sini nga mga kabumbo nga ti bilang constitutional duty niya readiness diin pabutyag ang iya sini nga pagkahanda nga magpanguna kag iya sini sarang nga i-offer ang iya sini kabuhi kusog kag puturo para iya sa serbisyo sa aton sini nga nasyon. Tiyan mo ning ambal sa nga aton sini nga Vice Presidente pero sa aton sini nga mga kauturan kung madumduman nyo pa sa history sa pungsod na Pilipinas, kutob sang mga temprano pa nga nagadeklarar kag nagapabutyag siniya nga magapapili sa pinakamataas sini nga posisyon diri sa pungsod na Pilipinas. Daw kasubong sining sitwasyon niya nga balay isang subay o kon pala. Nga kon sa diente gin natukiban or nadiskubrihan nga may balay dira ang pala o kon ang subay ginguba labugay ti kun tinagurukal to ang mga pala kag subay. But silingon sinibanwa nga daw kasubong ang mga temprano pa nga nagadeklarar sa ila sining interes sa pagkandidato bilang presidente. Daw kasubong iya nga nagauruka lang ang subay ang isyu man nga ginahaboy sa ila sining mga panguntra
bangod sa timprano pa sining pagpabutya nga mga papili bilang presidente. Just like what happened sa kay former Vice President Jejomar Binay. Tiwag ito makabutwa si former VP Binay sa aton sining mga kuturan. Kahit temprano pa man to siya mo, nagpahayag nga mapapili siya bilang presidente. Sa aton sining mga kabumbo. Tilang taon nato ini karon banwa kung anong mangin resulta sini sa aton sining mga kauturan. No? Sa aton sini karon iya nga palabuton nga 2028 presidential elections. Ang mga membro sang paro-paro jibla, paro-paro mga political butterfly, sa aton sini nga mga kabumbo kung hindi goods ni subong sa present administration, laban-laban sini, amat-amat na ni nga nag-arigay, amat-amat na ni pro pasimple, pro padala message sa mga malapit sa kay BP Sara nga good decision. Our country will be great again because of Vice President. We strongly support her candidacy. Bow! Support her candidacy. Lantawan nyo bla, bantayin nyo sa aton sinima kabumbo. Bisa nilabo nyo pa sa batong binangon, mabingaw lang. Amo giniyang matabo. Kapin pa ko na mga naanda na mga naton bala nga mga miyembro sang paru-paruji, mga political butterfly, fly, butterfly. Sa aton sini nga mga kabumbo, pero kung ako ay maglantaw, mga karniro ni sila. No? Mga karniro ni sila. Nga karniro, ano ba lang karniro? Kung hindi ka katulog, ano ang himuon mo? Isip ka sa karniro nga nagatumbo sa kudal. One ship jump over the fence. Kadlaw si Engineer Jan Debo. Di ba? Sa aton sino ba kamumo mo ni? Damo naman isa nagaplano kang nagatuyo nga malukso sa kudal. Kapin pa kondo nakaprupamatsyag na sila nga dumaintunsis na yung present administration. Mangita naman sila kon sa mga tinaga pa sang isaman sa mga Ilonggo philosopher nga akon sini nga suod nga biyan. Mangita naman na sila kung sino sila iya makapasilong kung sino to iya may payong nga lapad ang iya sini nga payong. Mangita naman sila kapalasilungan nila. Tilang taon nato ni banwa bantayan tang mga galawan sang mga opisyalis nato na sa aton sinikaron nga mga kasimanwa sa sining isa na naman ka political development sa bahin sa pungsod Pilipinas sa timprano pang deklarasyon sa pagpapili bilang presidente ni Vice President Sara Duterte. 50 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11 diriman sa palatuntunan na bumbuhanay sa udto. Isa man karon sa mga magluwas sa bagugilan ni sa kay Inday Sara sa kay Vice President Sara. Isa pagit sinadri karon banwa ka mga daw na makahalawat-hawat man ining plano sa Department of Education na naman, no? Or ginaduso sa Tiglikom sa Department of Education si DepEd Secretary Sani Angara may kantanan sa sining paggaduso sa trimester, no? Trimester system sa mga bulutuan sa pagligwat sa aton siniyang academic calendar. But silingon ng imbis ang 4 ka quarter, may first, second, third, fourth, no? Tingin mo na lang kuno 3 sining ka quarter sa aton sining mga kabumbo mo ng Trimester, Trimester, do bata sang Prime Minister, no? Trimester! Sa aton mga kauturan. Tingin klaro diri sa Department of Education nga kasunod sa pagkwestiyon sang pila iya ka mga mamalidha kag mga educators sa overall implementation readiness kag sining pagduso kung paano makaapekto ang plano nga pagligwat or pagsaylo sa trimester system sa classroom shortage, no, kag teacher workload kag iban pa. Ang Department of Education ginakilala ang structural reforms as long, no, or ang long-standing academic or systemic issues katulad sang kakulang sang hulot klasihan, no? Kag ti siyempre para man niya sa welfare sa mga manunudlo.
Ti interconnected ini kuno ang mga concerns nga dapat iya ululupod kag dululungan sini nga tagan sini nga kigo sini nga solusyon kag pagtamodo. Sa aton sini karon nga mga kabumbo tigin pahayag diri sa nga DepEd nga ining ginaduso karon nagatuyo nga suportahan ang mas nga lapad kuno sini nga education reforms agud i-simplify ang academic planning kag panamio ng paggamit sa nga instructional time kag mabuhina ng workload pressures sang mga manunudlo, no? Paniguro sang ahensya ng DepEd nagapabiling nga committed sa pag-refine sa mga proposal based sa feedback nagikan sa field. Ang prioridad sang DepEd nga kung may arang iman sang reforma dapat mapastrengthen sini ang learning continuity samtang nga naga-improve naman sa kondisyon sa bahin sa mga learners kag educators. Ti kun ako yang pamangkuton sa aton sini nga mga kuturan, Engineer Jande, pila naman ka bilog ang napapresidente sa nga kinaandan tanang sahi sa nga edukasyon, no? Damo naman gani nagsilinator, damo na nagkongresman. Sa aton sini nga mga kasimanwa. Now, may ginintroduce sila nga K-12 kay ti kuno ko maka tapos ikaw senior high school may obra ko nung nagahulat yun si mo. Tidin! Tugid-sugid lang ka mo. Padugang lang to ya pagunto kag palawig sang pag-eskwela sa mga kabataan sa aton sini mga kabumbo kag simpre pagagunto sa mga ginikanan nga may damo sini nga glastuhan sa aton sini nga mga kasimanwa. Why not tabi balik lang sa kung anong may ara na dabala and when it comes sa reform, no, or improvement, no, ti simpre sa aton sini mga kabumbo dugangan ta, no, budgetan ta sang tuman kanamo, pusdakan ta ya sang tuman kanamong budget sa pagpatukod sa aton sini may eskwelahan. Hindi kay pakawat ta lang kung sino naman na mapungko dira masunod, no, nga mga lilintukin sa kasahi sa klase sa tawo. Amo na bing tutukan tabi, no, di ba? Tapos ano pagid? Tingwaan, no? Parehas lang ang mga ginikanan ginapangutangan nila ang ilang sinibak bataan para mapatuon. Pangutangan man sang gobyerno ta para makahatag sang libre sining edukasyon kag damo nga paeskwela. Ang mga reforma trimester lilintukin sa sinibanwa. Ano pagid sa aton sinima kasimanwa? Ano nagapadamo kag nagapalukdo sa mga manunudlo sa workload nila? Kay hindi sila dali-dali madugangan. No? Hindi magdamo ng aton sinima manunudlo diri sa pungsod Pilipinas kay kinahanglan maluhod-luhod ka pa, mabisa-bisa ka pa, no? Sa mga ihod ni carbon nga sahi sa mga politiko ngani. Kay kung waay kaya sang basbas alin sa politiko, waay ka sang pulos dire, bisan ano ka pa kamayo nga graduar sa kurso? Education. Amo nang realidad, amo nang dapat nga ligwaton, amo nang dapat reformahon. Trimester. May mga K-12 ka mga nabalaan sa aton sinima kabumbo. Nag-improbar. Nag-nubo paganing comprehension na skills sa nga mga estudyante subong. Di ba? Sa aton sini nga mga kabumbo, ay sus Maria kagusip, reading, comprehension skills. Amo na engineer na nagnubo pagani, kabalo magbasa pero hindi ka insindi. Di ba? Amo nang dapat sininyo nga mga pagatutukan. Kanamo lang kamunyo sa nabalaan niya. Lantawa bala ang mga naggraduar dire, ang mga lapit na lang bala. Lapit na lang LPT mo. Ang mga LPT, mga licensed professional teacher, latuwa bala nung kakatabo. No? Dito sila sa iban nga pungsodo, nagapadulong, dito sila nagatudlo. Aguntuhon lang nila diri 1, 2, 3 tuig. Antusan nila di kadto sila jud sa iban sila pungsod. Dito puslan sila, dakoy la sweldo, way katuya sang ludhan, way kato sang kamangan, way kato sang dupa-dupahan nga buisit nga mga politiko para nga matagan ka sang slot nga manunudlo ka. Amo na realidad.
Lilintukin siya, oh. Oh, engineer, liyo ko na sa akon nga maintenance, bisan wala. Saka naman naton, sini nga dugo, aw. Kaya mo ng realidad mo. Hindi bla? O, lantawan nyo bla sa aton sini nga mga kabumbo. Kaya mo na ang nandan sina dire. Nga kung lang tao mo, do si sino nga mga godfather, kag do kabalaslan sa ila sa niya, pila ka mga manunudlo para lamang iyang pangita kag maka-practice ang ila sini nga profesyon, maludluhod, dupa-dupa katuanay sa mga buisit nga politiko niyo. O, nga nami iya ipang busatong din sila panghulog sa Talek. Hindi na. Si busatong gali, Visayas kami nanaw subong. Ginapangita siya kuno sa nga NBI. O, tinuway Japon. Ay Japon. Bo, basi ko abi ka pangita, pero ay magapangita. Dugang-dugangin nyo ng 10 milyones, Imuan nyo lang 100 milyones. O, para nga damo marisgo. Iban sila yung mga balita kag impormasyon. Anyway, sugpo na naton sa nga pagpalayag sa Bumbaray sa Auto pagkatapos gilamang sa Bombo Network News. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtener sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kun addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sa isang pagtahod. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo. This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Miyerkules, 18 sa buwan ng Pebrero taong 2026. At ngayong araw din po ay atin pong inoobserbahan ang Miyerkules Santo o Miyerkules ng Abo. Ito po ang simula ng panahon ng Kwaresma. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, abangan humamaya Vice President Sara Duterte inanunsyong tatakbo siya bilang Pangulo ng Pilipinas sa susunod na halalan. Ang International Criminal Court naman posibleng maglabas ng arrest warrants laban kina Senator Bato de la Rosa at Senator Bongo. Anti-troll networks naman inilunsad ng mga kaanak ng drug war victims. Sa ibang mga updates tayo mamaya, ang draft report ng Senate Blue Ribbon Committee na saang tatalakayin ngayong hapon. Ilang senador tuloy pa rin na pinakakasuhan. Dating CBCP President Archbishop Socrates Villegas nagpaalala sa mga Katoliko sa pag-aayuno ngayong Miyerkules ng Abo. Manila Cathedral naman ipinapayo rin ang digital media fasting. Sa provincial report mamaya, mga kabumbo, ang milyong-milyong Katoliko dumalo sa mga serye ng misa ngayong Ash Wednesday sa iba't ibang probinsya sa ating bansa. Sa international news naman, ang Vatican hindi makikibahagi sa Board of Peace ni US President Donald Trump. At sa sports balita, ang NBA nakatakdang magbalik aksyon kasunod dyan ng All-Star break. At live nationwide via satellite. Dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Inanunsyo ni Vice President Sara Duterte na tatakbo siya bilang Pangulo ng Pilipinas sa darating na halalan. Ang anunsyo ay inilabas sa gitna ng mga kontrobersiya, kabilang na rito ang 3 impeachment complaints na nakasampal laban sa kanya sa Kamara de Representantes na kontrolado ng mga kaalyado ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kamakailan, mga kabumbo, inilunsad sa Cebu ang Tatay Digong for Inday Sara Movement 2028 na layong ipakita ang suporta sa kanyang kandidatura at pagpupugay sa pamumuno ng kanyang ama, dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte.
Sa kabila ng mga hamon na tiniling pong mataas ang pangalan ni VP Sara sa mga survey bilang isa sa mga frontrunner para yan sa nalalapit na halalan. Ang kanyang kandidatura ay nasang magdadala ng matinding laban sa politika, lalo na sa gitna ng mga kasong kinakaharap ng kanyang ama sa International Criminal Court. Dako tayo dyan sa may office of the Vice President. Kaugnay po ng balitang yan mga kabombo. Kuha tayo ng live report mula kay Bombo Jai Hanggayo. Kamusta dyan, Bombo Jai? Yes, Bombo Genesis, inanunsyo ni Vice President Sara Duterte na tatakbo siya bilang Pangulo sa 2028 presidential elections sa kabila ng mga usap-usapin na posible nga itong tatakbo sa susunod na halalan. Kaugnay niyan, narito pakinggan natin ang maikling pahayag ni Vice President Sara Duterte. Ako si Sara Duterte. Tatakbo bilang Pangulo ng Pilipinas. Alive na yun. Sa kanyang pahayag, Bombo Genesis, inako niya ang pananagutan at humingi ng tawad sa mga Pilipinong patuloy umanong nakararanas ng matinding suliranin sa bansa. Kabilang ang malawakang pagbaha na iniuugnay niya sa sistematikong korupsyon, pati na ang umano'y lantad na pang-aabuso sa mga institusyon ng gobyerno para sa pansariling interes ng ilang publiko. Hayagang din na humingi ng paumanhin na Vice Presidente na dahil sa naging papel nito sa pagtugon o pagtulong upang mahalal si Pangulo Ferdinand Bongbong Marcos Jr. bilang Pangulo ng Pilipinas. Kaugnay niya, narito papakinggan natin ang bahagi na pahayag ni Vice President Sara Duterte. Mga kababayan, humihingi ako ng paumanhin. Patawad kung tinulungan ko mahalal si BBM bilang Pangulo ng ating bansa. I cannot kneel before each and every Filipino to beg for forgiveness. Instead, I offer my life, my strength, and my future in the service of our nation. Matatandaan nga mga kabombo Star Nation na magkatambal sila sa ilalim ng Unity noong year 2022. Ngunit tumutang kalaunan ng tensyon at hindi pagkakaunawaan sa loob ng administrasyon. At sa ngayon, wala pa namang opisyal na tugon ang Palasyo Malacanang hinggil sa kanyang anunsyo. Bombo Genesis? Oo. Any initial plans kung paano nyo yung magiging taktika ng kanyang kampo pagsapit ng 2028, Bombo Jai? May mga nababanggit ba siya na posibleng makasama niya doon sa pagtakbo sa 2028? Oo. Well, basically, Bombo Genesis, kanina nagpapahabol nga tayo ng katanungan. Kaugnay nga sa naging anunsyo niya. Well, obviously, medyo anticipated nga itong pag-anunsyo ni Vice President Sara Duterte. At sa kanyang maagang pagdeklara ng kanyang kandidatura, maaaring magsilbi itong hudyat ng paghahanda ng kanyang kampo upang buuin muli yung sarili niyang koalisyon. Yung hakbang na ito, Bombo Genesis, nakikita natin ng kung paano natin ito i-observe bilang pagtatangkang ihiwalay ang kanyang identity sa current administration at iharap ang sarili bilang alternatibong liderato. Wala pa naman siyang na-mention kung sino yung magiging kaalyansa, magiging makakasama niya nga sa pagtakbo sa 2028. Sa ngayon, wala pang ibang prominente personalidad ang formal na nag-anunsyo ng kandidatura sa pagkakapangulo para sa 2028. Ngunit inaasahan na iigting itong usapin ng succession and political alliances sa mga susunod na taon. Sa konteksto nga nitong naturang pahayag ni Vice President Sara Duterte, kung saan humingi din siya ng paumanhin sa kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at naglatag ng matinding puna laban nga sa kasalukuyang administrasyon. Maraming mga political analysts for sure yung nagsasabi na maaari itong magsilbing prelude o paghahanda sa isang posibleng pagtakbo niya nga nito sa susunod na halalan. Yung mga posibleng dahilan dito, Bombo Genesis, makikita natin might be a political repositioning or mayroong pagbuo ng oposisyon o any alternative leadership. Mayroong ding pag-angkin ng moral accountability dahil nga tahasan yung pag-ako ng mga responsibilidad at maaaring paraan upang ipakita yung leadership maturity dito nga kay Vice President Sara Duterte. Yan lamang Bombo Genesis yung ating nakikita dito sa mga hayagan niyang na paghayag at sa mga instant na mga anunsyo bilang pag-run for 2028 presidential elections. Okay. Bombo, ever with your questions?
Alright, Bombo Jai, meron din bang direktang pagtugon si Vice President Sara Duterte din doon sa 3 na impeachment complaint na inihain na sa kanya? And possible, meron pa daw hahabol na ika-4 na impeachment complaint against the Vice President na maaaring maging hadlang para sa kanyang pagtakbo sa pagkapangulo sa darating na 2028, Jai. Well, Bombo, Vice President Sara Duterte didn't mention anything about nga dito sa kanyang impeachment complaint. Kung yung nangyari nga kanina, as we have observed, ay pinatanggal niya yung symbol dito ng Vice President Sara Duterte at yung pagpalit nga ng podium, dito siya nagsalita. So medyo yung kanyang statement ngayon, although binasa niya ito, pero more on personal statements to kasi Bombo hindi din siya nga nag-mention about this case na kanyang ama si former President Rodrigo Duterte sa Dahig and even yung sa kanyang impeachment kasi according to her before sinabi niya na nga na it is not that essential yung impeachment na inihain nga sa kanya, so hindi niya masyado pinagtuunan ng pansin yung mga usapin na iyon, Bombo Ever. Bombo Jai, just to follow up, ito bang pagtakbo ni Vice President Sara Duterte meron daw approval ba ito galing kay President Rodrigo Duterte? Kasi kamakailan lang Bombo Jai, nakita natin na si Vice President Sara ay dumalaw din sa kanyang ama nitong mga nakalipas na araw. So, sa kanyang pahayag, Bombo Ever, hindi niya nga na-mention yung mga motivations behind niyang kanang anunsyo. Pero nakita din natin kamakailan na inilunsad nga doon sa Cebu yung Tatay Digong for Inday Sara Movement 2028 na layong ipakita yung suporta sa kanyang kandidatura at pagpupugay nga sa pamumuno ng kanyang ama na si former President former President Rodrigo Duterte. Well, sa kabila ng mga hamon, nanatiling mataas yung pangalan nila, yung kanilang apelyido sa mga pag-aaral bilang isa sa mga frontrunners para sa halalan. Yung naman yun, Bombo Ever. Okay. Medyo ironic lang, Bombo Joy, kasi yung speech ni VP Sara kanina, sinimulan na niya sa pamagitan ng paghingi ng paumanhin dahil tumulong daw siya na maipanalo si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Pero ang isa sa mga usap-usapan ay posibleng makatandem din niya si Senator Amy Marcos, presidential sister, na isa ring Marcos. May ganito bang anggulo ngayon dyan? Usap-usapan dyan sa may Office of the Vice President, Bombo Jai? Well, basically, Bombo Genesis, yung pag-announce na ni Vice President Sara Duterte ay sa last portion niya na nga sinabi na mag-announce na siya or nag-run na siya mag-run siya for 2028 presidential elections. Nagpahabol kami ng mga katanungan sa kanya, Bombo Genesis, pero hindi ba na siya nag-mention ng any names or any motivations noong sa pagtakbo nga niya. Pero ang ganitong, yung bottom line dito, Bombo Genesis, if we would look sa political context nito, yung ganitong klaseng pampublikong paghingi ng tawad nga ni Vice President Sara Duterte naman kasamang malawak na policy critic, madalas hindi lamang personal na pahayagan. Ito yung maaring calculated na steps or moves sa mas malawak na political strategy. Kung titingnan nga sa lente nitong Philippine political history, itong mga ganitong klaseng deklarasyon, Bombo Genesis, kadalasang sinusundan ng mga formal announcement and kandidatura o mas agresibo political positioning sa mga susunod. Well, i-observe natin and i-expect natin sa mga susunod na buwan o mga araw o mga weeks yung mga possible developments nga dito, Bombo Genesis. Pwede ring tingnan na bilang ganti kay Pangulong Marcos kasi kung maalala ng mga kababayan natin lately, naging usap-usapan din yung biro ni megastar Sharon Cuneta kay Pangulong Marcos dati na mali yung pinili ni Pangulong Marcos na vice-presidente. Yes. So pwedeng ganyang konteksto rin. Pero anyway, update tayo sa mga susunod pang mga pagkakataon. Maraming salamat. Ingat ka dyan, Bombo Jai. Yes, maraming salamat, Bombo Genesis. Live muna dito sa Office of the Vice President. Ito si Bombo Jai Rahangayo and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Meron na ho tayong 10 minuto mga kabombo makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Update pa rin po tayo sa mga susunod na pagkakataon. About pa rin po dito sa mainit-init pa na announcement nitong si Vice President Sara Duterte. Samantala, sa ibang updates muna tayo. Posible daw maglabas ng arrest warrant ang International Criminal Court laban kina Senator Ronald Bato de la Rosa at Senator Bongo ayon sa isang accredited lawyer ng International Criminal Court.
Kabilang ang 2 sa 8 tinukoy ho na co-perpetrator sa kasong crimes against humanity kaugnay ng drug war itong si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ayon kay Attorney Gilbert Andres, sealed pa ang applications ngunit logical na asahan ang paglabas ng warrant. Nilinaw niya na hindi sakop ng Philippine extradition rules ang International Criminal Court warrants dahil ito ay isang international tribunal. Bukod kina De La Rosa at Go, kasama rin sa listahan ang ilang dating opisyal ng Pambansang Pulisya ng Pilipinas, Justice Department, National Bureau of Investigation at Drug Enforcement Agency ng ating bansa. Baring tinawag ni Senator Go naman na entirely unfounded at one-sided ang mga paratang habang si De La Rosa ay hindi pa rin po regular na dumadalo sa Senate session mula noong Nobyembre ng taong nakalipas. Ang usapin ay lalo pong uminit habang papalapit ang confirmation of charges hearing laban kay dating Pangulong Duterte. Samantala, nanatiling walang komunikasyon ang Senado kay Senator Ronald De La Rosa mahigit 3 buwan mula noong huli po siyang namataan sa mataas na kapulungan. Isang panayam, natanong si Senator Lacson o Panfilo Lacson kung naipag-ugnayan sa mga senador o sa liderato ng Senado ang dating general sa loob ng ilang buwan na kanyang pagkawala. Ayon kay Lacson, mistulang invisible ngayon si De La Rosa. Nakausap lamang anya ng Senado ang isa sa kanyang anak at ilang staff ni De La Rosa na patuloy na nagtatrabaho sa kanyang opisina. Maging sila ay aminado ring hindi pa naipag-ugnayan ng senador. Wala din anyang ipinadala na mensahe ang naturang senador na nagsasabing gusto na niyang bumalik sa Senado. Sa kabilang banda, tinitiyak naman ng liderato ng Senado na walang dahilan para isara ang opisina ni De La Rosa o hindi pasahurin ang kanyang staff kahit na hindi siya pumapasok at nakikibahagi sa sesyon. Ayon kay Lacson, mananatili ito hanggat nagsisilbing senador si De La Rosa. Samantala, inilunsad naman ng kaanak ng mga biktima ng war on drugs ang anti-troll networks at iba pang support systems bago ang nakatakdang confirmation of charges hearing ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court simula sa araw ng Lunes, Pebrero 23. Ayon kay Attorney Cristina Conti, ang Assistant to Counsel sa International Criminal Court, inilunsad ang naturang inisyatiba dahil inaasahang gagamit ng mga estratehiya ang kampo ng mga Duterte, hindi lamang sa courtroom, kundi maging sa anyay court of public opinion, partikular na sa social media gaya ng pananakot at pambubuli sa mga biktima at mga kanilang kaanak. Bukod dito, sinabi din ni Attorney Conti na pinaghahandaan na rin ng mga biktima at kanilang pamilya ang posibleng nakakagulat na estratehiya ng kampo ng depensa, kabilang na dyan ang pagharap ng dating Pangulo bilang kakaibang tao. Inilarawan ni Attorney Conti ang posibleng itsura ng dating Pangulo na magmistulang ermitanyo, base na rin anya sa salaysay ng mga kaanak ng dating Pangulo na maputi na at posibleng mahaba na rin ang buhok. Binigyang din naman ang kampo ng biktima o ng mga biktima ng war on drugs na hindi dapat magpadala ang publiko sa matinding pagbabago sa dating Pangulo sa kanyang pagharap sa susunod na linggo sa International Tribunal. Sa ngayon, umaabot na sa 529 na mga biktima ang kinilala ng International Criminal Court sa 3 bilang ng crimes against humanity charges na inihain laban sa dating Pangulo. Subalit hindi pa isinisiwalat ng legal counsels ng ang listahan ng mga individual na dadalo sa proceedings sa The Hague, Netherlands dahil na rin sa banta na maaari nilang kaharapin. Samantala, hiniling naman ng Office of the Solicitor General sa Korte Suprema na ibasura ang mga petisyon para sa writ o habeas corpus na inihain ng mga anak ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ang naturang petisyon ay isa pong legal na kautusan mula sa Korte na nag-uutos sa mga otoridad na iharap sa hukuman ng isang taong nakakulong upang suriin kung legal o may batayan ng kanyang pagkakadetine. Sa memorandum na may petsang Enero 5 ng taong kasalukuyan, sinabi ng Office of the Solicitor General sa paumuno ni Solicitor General Dardine Berberabe na hindi maaring ipatupad ang habeas corpus petition dahil sa nasa labas ng teritoryo ng Pilipinas ang dating Pangulo at ang writ ay hindi epektibo sa labas ng bansa o extraterritorial. Binigyang diin din ng Office of the Solicitor General na aktibong nakikibahagi ang dating Pangulo sa kanyang depensa sa International Criminal Court, kaya't doon umano nakatuon ang kanyang mga legal na remedyo at hindi sa mga korte sa Pilipinas. Inimok din ang Korte Suprema na pairalin ang judicial restraint dahil sa ang pag-aresto at pagsuko sa dating Pangulo ay may kinalaman sa foreign relations sa saklaw ng executive branch. Ayon pa sa naturang opisina,
Isinagaw ang pag-aresto sa pamagitan ng International Police Corporation kasunod ng diffusion notice at alinsunod sa International Law at Republic Act No. 9851. Ito ho yung Philippine Act on Crimes Against International Humanitarian Law, Genocide, and Other Crimes Against Humanity. Tiniyak din ng naturang opisina na iginagalang ang mga karapatan at pribilehyo ng dating Pangulo sa buong proseso. Mamaya abangan din po mga karagdagan pang balita kaugnay po dun sa co-perpetrator ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na si dating Justice Secretary Vitaliano Aguirre II may apela sa Korte Suprema. Yung karapatan bago ipadala sa International Criminal Court nais ding ipalinaw. At atin na pong balikan ang ating kasamahan na si Bombo Grant Hilario para sa karagdagan pang detalye. Bombo Grant. Yes, Bobo, ever umapila si former Department of Justice Secretary Attorney Vitaliano Aguirre II sa katastasang hukuman na tingnan o suriin nito ang proseso sa pagkilala ng extradition mula sa dayuhang korte o partikular sa International Criminal Court. Sa eksklusibong parehab ng Bombo Radio sa dating kalihim, kanyang ibinahagi ang apela hindi lamang sa International Tribunal kundi maging sa Korte Suprema ng bansa. Aniyaya, mayroon inilabas kamakailan ng katastasang hukuman naglalahad ng panuntunan ukol sa pagdinig na mga kahilingan para ipadala ang isang individual tungo sa ibang bansa. Naniniwala si former Justice Secretary Aguirre II na masusunod ang implementasyon ng rules on extradition proceedings na inilabas ng Korte Suprema. Nakasad kasi rito na bago tuloy ang ma-extradite ng isang akusado o individual na may warrant of arrest sa isang requesting state ay kinakailangan pa munang dumaan sa judicial process o sa korte ng bansa. Ating pakinggan ang pahayag ni Attorney Vitaliano Aguirre II, former Secretary ng Department of Justice sa eksklusibong parehab ng Bombo Radio. Ang appeal ko dito is not only to ICC. Of course, I believe that the ICC should examine whatever complaint is filed against us. But I'm more appealing to the Supreme Court na during the last 5 months ata, they came up with a rule. This is the latest rules of court, yung on extradition. Very clear dun sa extradition na yan, rule on extradition, na before a Filipino citizen could be extradited to a foreign country, merong nag-request na foreign country na gusto siyang itry doon, sinasabi doon sa rules of extradition na dapat dumaan muna sa judicial process ng Pilipinas before the RTC, then the Court of Appeals, and I believe that the Supreme Court you could still appeal to the Supreme Court doon sa extradition na yon. Kung gayon, hiling ni former Justice Secretary Vitaliano Aguirre II sa katastasang hukuman na bigyan linaw nito lalo na patungkol sa kaso o issue sa International Criminal Court. Yet niya, dito mas maipaiintindi sa mga inaakusahan kung ano ang karapatan nila bilang mga Pilipino na may pa-extradite tungo sa ibang bansa. Muli si Attorney Vitaliano Aguirre II, former Secretary ng Department of Justice. Kaya yun ang sana gusto ko ring mangyari, na sana may katulad na gawin ang Supreme Court ng ganon dahil para lamang sa ikaliliwanag ng ano ba ang karapatan nga ng Pilipino. Yung bang mga katulad naming 8 na inakusahan na sa kasama as one of the 8 perpetrators. Si Attorney Vitaliano Aguirre II ay nagsilbi bilang dating kalihim ng Department of Justice sa ilalim ng nakaraang administrasyon ni former President Rodrigo Roa Duterte. Isa siya sa 8 pinangalanan ng International Criminal Court bilang co-perpetrators ng dating Pangulo sa kasong Crimes Against Humanity. Bukod sa kanya, kabilang rito sina Senador Bongo, Senator Badod de la Rosa, former National Capital Region Police Chief Oscar Albayalde at iba pa. Sa kabila nito, maring itinanggi ni former Justice Secretary Aguirre II na siya'y kaysa sa pagpapatupad ng war on drugs ni Duterte. Nag-uulat live para sa Bombo Network News, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala, kaugnay naman po ng paggunita ng Ash Wednesday, umapila ang Catholic Church o Simbahang Katolika sa mga mananampalatayang Katoliko na makibahagi at isabuhay ang tunay na diwa ng Ash Wednesday bilang simula po ng panahon ng Kwaresma.
Sa misang pinangunahan ni Catholic Bishops' Conference of the Philippines Secretary General Monsignor Bernardo Pantin sa Manila Cathedral, binigyang diin niya ang kahalagahan ng dalawang obligasyon ng mga Katoliko na fasting o pag-aayuno at abstinence o pangingilin. Ipinaliwanag ni Monsignor Pantin na ang fasting ay dapat isagawa ng mga nasa 80 o 18 anyos hanggang 59 anyos na Katoliko, habang ang abstinence naman ay para sa mga 14 anyos o higit pa. Ang pag-aayuno o sa pag-aayuno po, kakain lamang ng isang full meal sa buong araw. Maaari ring kumain ng dalawang mas maliliit na kainan na kapag pinagsama ay hindi hihigit sa isang full meal. Sa pangingilin naman, hindi pinapayagan ang pagkain ng karne tulad ng karning baboy, baka at manok, habang isda at pagkaing dagat lamang ang karaniwang kinakain. Ang mga ito ay mahalagang maisagawa ngayong Ash Wednesday at sa nalalapit na mahal na araw bilang pagpapakita ng disiplina sa sarili, spiritual growth, paghingi ng pagpapatawad sa mga kasalanan at pagpapakita ng pagiging sincero sa pananampalataya. Kaugnay niyan, narito pa ang bahagi ng humilya ni Monsignor Bernardo Pantin. Day of fasting and abstinence. Ang fasting ay para doon sa mga tao na 18 years old above until pagkatapos ng birthday ng 59. So, going 60 ka na. So, pagkatapos ng 59th birthday mo, kinabukasan, so, hindi ka na obligado doon sa pag-fasting. Yung abstinence naman, hindi kakain ng karne for 14 years old above. Although sa atin sa Pilipinas, yung fasting and abstinence, hindi gaano kakon talaga ng mga pagsakripisyo. Kasi sa atin, sanay naman tayo na hindi kumakain ng karne. Kaya parang hindi sakripisyo yung hindi pagkain ng karne tuwing Friday. Maliban pa dito, binigyang diin din ni Monsignor Pantin ang digital media fasting na bahagi ng pastoral letter ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines. Ayon sa Catholic leader, malimit na nakakalimutan ng bawat isa ang kani-kanilang obligasyon sa sarili, obligasyon para sa pamilya at obligasyon para sa simbahan dahil sa masyadong nakapokus sa social media. Dahil dito mahalagaan niyang maipaalala sa bawat isa na umiwas din sa social media at maglaan ng oras para sa sarili, sa pamilya at sa Diyos. Parang bago nga, digital media fasting. Pero kung titingnan natin, minsan katitingin natin sa Facebook, hindi alam natin na hating gabi na pala, naubos na palang oras natin. Pero kung magkaroon tayo siguro ng for a time during Lent, then we could be a time for our family, a time for prayer, a time for each other. Kasi minsan, maski kumakain tayo, nandoon tayo nakahawak sa ating cellphone, iba ang kausap natin, nawawala ang interpersonal relationships. Sa kahuli-hulihan, walang makakapalit, mga kapatid, sa interpersonal relationship. Yung phone natin, yung media, hindi makakapalit yun. Kaya maraming mga tao, parang maski ang dami-daming mga friends sa social media, pero malungkot pa rin. Kasi walang makakapalit sa harap-harapan na pagkakaibig. Bahagi po yan ng humilya ni Monsignor Bernardo Pantin, kasabay po yan ng pag-obserba ng Ash Wednesday. Sa kaugnay pa rin pong development, ipinaalala naman sa mga mananampalatayang Katoliko ngayong Miyerkules ng Abo ang pag-aayuno of fasting. Sa isang video message, ipinaalala ng dating Catholic Bishops' Conference of the Philippines President, Archbishop Socrates Villegas ng Archdiocese of Lingayen Dagupan na ang Miyerkules ng Abo at Good Friday o Biyernes Santo ang dalawang mahalagang araw na minamandato ang mga Katoliko na mag-ayuno sa panahon ng Kwaresma. Ang sa pag-aayuno, binigyang diin ng Arsobispo ang kahalagahan ng pag-iwas sa pagkain upang ipaalala sa ating sarili na tanging ang Diyos ang kayang makapagpuno ng ating pananabik, uhaw at gutom. Ito rin anya ay isang pagkakataon para maramdaman ang pasakit ng ating pagkatao upang ipaalala sa atin na mayroong langit na dapat nating asahan kung saan wala nang magdurusa at wala nang kasamaan. Today is Ash Wednesday. This is one of the 2 days that we are required as Catholics to fast. It is Ash Wednesday and then Good Friday. What is fasting? It is staying away from food in order to remind ourselves that our craving, our thirst, our hunger, only God can satisfy. It is also an opportunity for us to feel the pain
of our human nature in order to remind us that there is heaven to look forward to, where there is no more hunger, no more pain, no more problems, no more darkness. It is a day of abstinence, to abstain from meat, which is food we enjoy. It is abstinence in order to say to the Lord, I can only be satisfied in you. Ipinaalala rin ni Archbishop Socrates na sa gitna ng pag-aayuno ngayong Miyerkules ng Abo, dapat ibahagi sa kapwa ang mga pagkain o biyayang natipid sa pag-aayuno dahil ang tunay na kahulugan ng buhay Kristiyano ay hindi sakripisyo o pagpapasakit, kundi pagtulong, pagmamahal at magiging mahabagin. Oras natin, meron na ho tayong 22 minutes makalipas magkakabombo ang alas 12 ng katanghalian. Sa ibang mga balita ho tayo, napadalhan na ng Senate Blue Ribbon Committee ng kopya unang report ang bawat senador kasunod yan ng ilang serye ng pagdinig sa nabunyag na flood control scandal. Ayon sa committee chair na si Senator Panfilo Pingdacson, tig-isang kopya ang ibinigay sa bawat senador habang iniwasan din ng komite ang katulad na nangyari na nagkaroon noon ng leak dun sa draft report. Ayon sa batikang senador, walang malaking diferensya o pagkakaiba sa nilalaman ng draft report na pinadala ngayon sa bawat senador kumpara sa nilalaman ng nag-leak na ulat. Ang ilan lamang sa mga binaguan niya ay ang mahalagang bahagi ng report kung saan inirekomenda ng komite ang paghahain ng kaso laban sa ilang malalaking personalidad tulad din na dating Senate President Chis Escudero, Senator Joel Villanueva at Senator Jinggoy Estrada at iba pa. Sa halip na recommended for filing of charges, pinalitan lamang anya ito ng katagang recommended for preliminary investigation dahil walang kapangyarihan ng komite na magrekomenda para sa paghahain ng kaso kundi irekomenda lamang ang pagsasagawa ng preliminary investigation sa mga nabanggit na personalidad. Wala anyang malaking impact ang naturang pagbabago sa kabuang nilalaman ng report habang wala ring natanggal na pangalan mula sa unang nag-leak na report. Nilinaw din ng senador na walang anumang pressure na nagtulak sa komite upang baguhin ang unang ulat. Sa ngayon ay may ilang senador nang nangako na pipirma sa naturang report inasang tatalakayin ngayong hapon sa plenaryo ng Senado. Samantala sa ibang balita, pinalakas pa ng Pilipinas at Amerika ang kanilang alyansa para maiwasan ang maritime conflict sa West Philippine Sea ayon sa Embahada ng Estados Unidos. Ito ay sa gitna nga ng papatuloy na agresyon ng mga barko ng China sa pinagtatalunang karagatan. Sa isang statement, sinabi ng US Embassy na committed silang ipagpatuloy ang pagbabantay sa Indo-Pacific region para mapigilan ang conflict at para makabuo ng malakas na mga hakbang para mapanatiling bukas ang sea lanes at hindi makubkob ng ibang bansa. Binigyang diin din ng embahada ang kolektibong depensa na mahalaga sa pagpalag at pagpigil sa agresyon saan man sa First Island Chain na nagsisilbi bilang pangunahing maritime barrier para sa Amerika at mga kaalyado nito kabilang ang Pilipinas para mapigilan ang naval expansion ng China sa Pasipiko. Pinagtibay din ng mga opisyal ng Pilipinas at Amerika ang commitment ng mga bansa sa 1951 Mutual Defense Treaty. Inihayag din ng embahada ng Amerika ang pagkondena ng US sa illegal at mapilit, agresibo at mapanlinlang na mga aktibidad ng China sa disputed waters. Nangako rin ang mga opisyal ng pagpapahusay pa ng kapasidad ng Pilipinas sa pagsubaybay at pagtugon sa mga hamon sa karagatan at maging sa mga illegal na aktibidad gaya ng illegal fishing. Gayon din ang pagpapataas pa ng missile at unmanned systems ng US dito sa Pilipinas. Bukod diyan, gagamitin din ng Pilipinas at Amerika ang foreign military financing para sa modernisasyon ng Armed Forces of the Philippines, maging ng Philippine Coast Guard at pagpapahusay pa ng kolektibong depensa at deterrence. Ipagpapatuloy din ng Amerika ang pagbibigay ng relief commodities sa Civilian Disaster Response Authorities ng Pilipinas sa mga pangunahing Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA sites at iba pa. Samantala, tinawanan lamang ni dating Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio ang huling pahayag ni Senator Rodante Marcoleta na ukol huyan sa umunoy pagiging guilty of treason ng dating mahistrado. Kung babalikan, ay mistulang kumambyo si Marcoleta sa kanyang naunang pahayag na sasampahan niya ng kasong treason ng dating mahistrado dahil sa kanyang isinulat na desisyon sa kasong Magaliona versus Ermita noong 2011 ukol sa territorial waters ng Pilipinas. Katwiran ni Marcoleta, hindi na niya kailangang sampahan ng kasong treason ng dating maestrado dahil guilty na siya sa naturang kaso. Hindi naman naiwasan ni Justice Carpio na pagtawanan na ang tinuran ni Marcoleta. Ayon sa dating maestrado, mistulang gusto ni Marcoleta na umakto bilang complainant, bilang prosecutor at bilang judge dahil sa kanyang mga pahayag.
Tanong ni Carpio paano magkakaroon ng intelligent debate laban sa isang individual na katulad ni Marcoleta. Binalikan ng dating Supreme Court Justice ang pagtanggap niya sa naunang hamon ni Marcoleta na debate ukol sa West Philippine Sea kung saan ipinuntun niya ang kahalagahan ng pagkakaroon ng tiyak at partikular na paksa upang maging maayos at intelihente ang debate. Natili ring bukas ang dating mahistrado na kung gusto ni Marcoleta na pag-usapan ang lahat ng salik na bumabalot sa West Philippine Sea, maaari nila itong isagawa bilang serye ng debate, ngunit kailangang magsimula lamang muna sa unang katanungan ni Marcoleta noon. Una ay kung may West Philippine Sea at pangalawa ay kung saklaw ba ng soberanya ng Pilipinas ang mga isla at bahurang nakapaloob sa Kalayaan Island Group kahit ang mga ito ay nasa labas na ng exclusive economic zone ng ating bansa. Sa kaugnay pa rin pong development, tinanggap naman ni Senator Rodante Marcoleta ang alok ng Philippine Bar Association na mag-host sa debate sa pagitan niya at ni retired Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio kaugnay sa usapin ng West Philippine Sea. Nauna nga pong tinanggap ni Justice Carpio ang alok ng organisasyon, ngunit nais ng retiradong mahistrado na maging saklaw ng debate kung legal na umiiral ang West Philippine Sea at kung bahagi nito ang Kalayaan Island Group. Sa panig ni Marcoleta, inilatag niya ang 3 punto. Una ay ang tungkulin ng National Mapping and Resource Information Authority at Department of Foreign Affairs na tukuyin at isumite ang hangganan ng Philippine Exclusive Economic Zone bilang pagpapatupad ng Arbitral Award. Ikalawa, ang pagwawasto sa mga mapa kaugnay ng Kalayaan Island Group. At ikatlo ay ang obligasyon ng Estado sa ilalim ng United Nations Convention on the Law of the Seas na magsumite ng charts at ng abiso. Naniniwala ang senador na sapat ang mga ito para sa isang makabuluhang debate. Samantala, kuha pa tayo ng karagdagang report. Ang Commission on Elections all set na para sa Antipolo Special Elections sa Marso 14. Ang manual ballots naman para sa halalan matatapos na raw ang pag-imprenta ngayong linggo. Kaugnayan, kumuha tayo ng karagdagan pang detalye sa pag-uulat ni Bombo Isa Cotoner. Handa na ang Commission on Elections para sa isasagawang special elections sa ikalawang distrito ng Antipolo City sa Marso 14. Ayon kay Commission on Elections Chairman George Sherwin Garcia, tuloy-tuloy ang pag-iimprenta ng mga manual ballots at inaasahang matatapos ito bago matapos ang linggo. Kasunod nito ang verifikasyon ng mga balota bilang bahagi ng paghahanda. Kinilala rin ni Garcia ang suporta ng lokal na pamahalaan ng Antipolo at iba pang ahensya tulad ng Philippine National Police, Armed Forces of the Philippines, Bureau of Fire Protection at Bureau of Jail Management and Penology na tutulong sa seguridad at iba pang operasyon kabilang ang pagboto ng mga persons deprived of liberty o PDLs. Sir, nasang stage na tayo ng paghahanda for Antipolo Special Election? More or less, prepared na kami dun sa Antipolo. Ngayon, ongoing na yung printing ng balota na maaaring matapos bago matapos ang linggo na ito at mag-verify na kami. Yun naman pong mga PNP, AFP, kasama na rin po ang Bureau of Fire Protection at saka yung BJMP sapagkat meron po tayo doon na makakaboto ng mga persons deprived of liberty, mga PDL sa tinatawag, ay handa na rin po sila lahat. Nagpapasalamat tayo sa City Government of Antipolo at buong provincial government naman po ng Rizal sapagkat pinahiram po nila sa amin. Yung mga pasilidad ng syudad at saka ng Kapitolyo, ibinigay ang lahat ng tulong po sa atin, lalong-lalo na yung opisina ng treasurer din ng Antipolo City na siyang paglalagakan ng mga gamit na gagamitin sa araw ng eleksyon at siya rin po ang paglalagakan ng mga gamit na ginamit na pagkatapos ng halalan natin. Gayunman, aminado ang poll body na limitado ang pondo para sa halalan. Humiling ang komisyon ng 98 million mula sa Department of Budget and Management. Ngunit 70 hanggang 75 million lamang ang inilaan. Sinabi ni Garcia na gagamitin ang ipon ng poll body upang matiyak ang bayad sa mga guro. Isasagawa rin ang kanilang trainings sa mga paaralan sa halip na sa mga hotel at mas mababa na meal allowance. Binigyan din niya ng mahalaga ang pagsasanay dahil marami sa mga guro ang mas sanay sa automated elections kaysa sa manual voting at bilangan. Mula sa lungsod ng Maynila, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Balik ko tayo sa ilan pang mga balita mula dyan sa may mataas na kapulungan. Si Senator Lacson nanindigan na dapat daw hong saligang batas ang masusunod sa mga posibleng kahaharaping kaso itong sina Senator Go at Senator De La Rosa sa may International Criminal Court. May update dyan si Bombo Angel Waganan.
Nanindigan sa Senate President Pro Tempore Fan Piluping Lacson na dapat manaig ang konstitusyon laban sa anumang konsiderasyon, kabilang ang pakikisama sa mga kapwa senador sa pagharap ng pamahalaan sa mga kaso ng International Criminal Court laban kina Senador Ronald Bato de la Rosa at Christopher Lawrence Bongo sa pagkakadawit sa madugong kampanya laban sa ilegal na droga noong nakaraang administrasyon. Ayon kay Lacson, mananatili umano ang moral assidancy ng Senado basta't susunod ito sa saligang batas, partikular na sa mga probisyong tungkol sa immunity from arrest sa ilalim ng Article 6, Section 11 ng Konstitusyon. Sa nasabing probisyon, ang isang senador o kongresista ay hindi maaaring arestuhin habang may sesyon ang Kongreso kung ang kasong kinakaharap ay may kaparusahang hindi lalampas sa 6 na taong pagkakakulong. Binigyan din ng senador na kung lalabagin ng batas ng bansa, wala na dapat umanong pag-uusapan dahil ang susunod daw nito ay ang paglabag na sa konstitusyon. Kaugnay nito, pinabulaanan din ni Lacson ang aligasyon sa umunoy pagkampi niya sa mga kapwa senador. Aniya, kung politika lamang ang pag-uusapan, maaari sanang ikatuwa ng isang politiko na selfish o praktikal kung mababakante ang pwesto ni Lago at De La Rosa upang patatagin ang liderato ni Senate President Vicente Tito Soto III. Ngunit hindi umano ito ang kanyang ipinaglalaban, kundi ang konstitusyon. Gayunman, sinabi ng senador na hindi pa malinaw kung maaaring umiral ang immunity from arrest sa kaso ni Go at De La Rosa dahil nakatakda pa lamang kumpirmahin ng ICC ang mga kaso laban kay Duterte sa Pebrero 23 hanggang 27. Matatandaan naman na una nang sinabi ni Senator Risa Hontiveros na magiging isang mahirap at masakit na proseso ito para sa mataas na kapulungan. Ngunit tiniyak niyang haharapin ito ng Senado bilang isang matatag na institusyon. Siyempre, mahirap, even masakit na proseso para sa Senate. Pero kailangan naming harapin as an institution at the proper time. I would stand by what sinabi ni Senate President Tito Soto noon na by tradition, while the Senate is in session, walang miyembro ang inaaresto sa loob. Samantala, inaasahan na magkakaroon ng caucus ang mga senador ngayong araw para pag-usapan ng mga nararapat na hakbang sa pagkadawit ni Go at De La Rosa sa war on drugs ng dating administrasyon. At yan ang ulat mula dito sa Senado. Ako si Bombo Anghiloganan and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Mula sa may mataas na kapulungan, dako tayo dyan sa may Palasyo Malacanang, mga kabumbo. Agad pong nagbigay ng reaksyon ng Palasyo Malacanang doon sa naunang pahayag ni Vice President Sara Duterte na tatakbo po siyang sa pagkapangulo sa 2028 presidential elections. Kamusta dyan anong reaksyon ng Palasyo, Bomboan? Bombo Genesis, nagbigay nga ng mensahe si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kaugnay sa umanay planong pagtakbo sa 2028 presidential elections ni Vice President Sara Duterte. Sa press briefing dito sa Palasyo ng Malacanang, sinabi ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro na napanood ng Pangulong Marcos ang naging statement ng pangalawang Pangulo at sinabi nito na good luck sa kanyang posibleng paglahok sa susunod na halalan. Hindi na ito nagbigay ng karagdagang detalye, ngunit iginiit na nakatuon ang Administrasyong Marcos sa kasalukuyang mga programa at proyekto ng pamahalaan. Pakinggan natin si Palace Press Officer Undersecretary Claire nga sa pagtakbo ni VP Sara sa 2028 na presidential elections. Humingi siya ng kapatawaran dahil tinulungan niya sa pangangampanya. Tandaan po natin, ang taong bayan ang naghalal kay Pangulong Marcos Jr. Kung ano man po ang natulong niya, pareho naman po sila nagtulungan dahil ito ay unity. Kaya wag niya pong suluhin ang credit kung nanalo man ang Pangulo. At nakikita ngayon ng Pangulo, at rather ng mga kababayan natin, kung sino ba nagtatrabaho. Isang working president compared sa vice presidente. Samantala, bumuwelta ang Malacanang sa mga panawagang paghingi ng tawad sa taong bayan ni VP Sara kaugnay ng ilang isyung binabato sa administrasyon. Ayon sa Palasyo, mas nararapat umanong si Vice President Duterte ang humingi ng pauminhin sa publiko dahil sa mga kinakaharap nitong kontrobersiya at umano'y mga anomalya, lalo na ang confidential and intelligence funds. Sinabi ni Jose Castro na si VP Sara ay kabilang sa mga politikong umano'y inuuna ang pansariling interes kaysa sa kapakanan ng nakakarami. Dagdag pa ni Castro, mahalaga umanong maging malinaw ang panig ng Vice President hinggil sa mga isyong ibinabato laban sa kanya.
Mula sa Palasyo ng Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Kuha pa po tayo ng karagdagang report mula sa lalawigan. Ang Catholic Bishops Conference of the Philippines binigyang diin ang kahalagahan ng taus-pusong pagbabago at pag-uugali bilang paghahanda sa paglalakbay tungo po sa kabanalan sa pagsisimula po ng panahon ng Kwaresma. Kaugnay niyan, may report pa ang Bombo Radio Iloilo. Binigyang diin ng Catholic Bishops Conference of the Philippines o CBCP ang kahalagahan ng taus-pusong pagbabago at pag-uugali bilang paghahanda sa paglalakbay tungo sa kabanalan sa opisyal na pagbubukas ng Kwaresma ngayong Miyerkules. Sa homily ni Haro Archbishop Most Reverend Medifil B. Billones D.D. na tumatayong chairman ng CBCP Episcopal Commission on Seminaries, sinabi nito na ang ritual ng pagpapahid ng abo sa noo ay hindi lamang simbolo ng pagsisisi kundi isang paalala ng tunay na layunin ng panahon ng Kwaresma, ang pag-ayos ng sarili at pagbago ng buhay. Ito'y tinukoy niya bilang pagtatapos ng makalumang paraan at pagsisimula ng bagong landas ng pananampalataya. Sa kanyang homily, hinikayat niya mga deboto na ituon ang kanilang sarili sa 3 pangunahing gawain ng simbahan ngayong Kwaresma. Unang, pagbibigay ng limos o almsgiving o ang pagtulong sa kapwa ng taimtim mula sa puso. Pangalawa ay ang pagdarasal o prayers o ang mas malalim at tapat na pakikipag-ugnayan sa Diyos. Pangatlo ay ang fasting o pag-aayuno o ang pagdanas ng gutom bilang pagsasama kay Hesukristo sa paglalakbay tungo sa kabanalan. Ayon sa kanya, mga gawain ito hindi lamang tradisyon, kundi mga paraano pa magkaroon ng tunay na pagbabago sa panloob na buhay ng bawat Kristiyano. Ayon kay Billones, patuloy naman ng simbahan sa panawagan sa mananampalataya ng yakapin ang diwa ng Kwaresma sa pamamagitan ng pagkakaroon ng mas malalim na relasyon sa Diyos at mas bukas na pagtulong sa kapwa. Lenten journey is a journey inside ourselves for the sake of conversion. And when we do that, we do not focus on the external. We focus on the journey within. Si Haro Archbishop Most Reverend Medifil B. Billones D.D. Para sa Bombo Network News, mula dito sa Bombo Radio Iloilo, ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Balik po tayo dito sa may Metro Manila. Ang National Capital Region Police Office magtataas na ng antas ng alerto sa full alert pagsapit ng Pebrero 21 bilang paghahanda po yan sa mga kilos protesta para sa ika-4 na pong anibersaryo ng EDSA People Power Revolution. May update pa dyan si Bombo Bea Piniza. Nakatakda ng magtaas ng antas ng alerto ang National Capital Region Police Office sa full alert status sa darating na Sabado, Pebrero 21, pasado alas 5 yan ng hapon bilang preparasyon sa mga magiging demonstrasyon at programa na ikakasa ng trillion peso March Movement sa Pebrero 25 na siyang kasabay din ng ika-4 na pong anibersaryo ng EDSA People Power Revolution. Sa isang panayam sinabi ni National Capital Region Police Office spokesperson Police Major Hazel Asilo na wala namang naitatala o namomonitor na kahit anumang banta sa seguridad para sa gaganaping mga pagtitipon, ngunit sa kabila nito ay tiniyak ang mahigpit na pagbabantay para rito. Maliban dito ay nanunsyo rin na Asilo na may mga organisasyon at ilang mga grupo ang nag-apply ng kanilang mga permit sa lokal na pamahalaan ng Quezon City, ngunit tanging ang trillion peso March Movement lamang ang pinayagan at binigyan ng permit na magkasa ng kanilang mga programa simula yan alas 7 ng umaga hanggang alas 10 ng gabi. Kaugnay yan, pakinggan natin ang tinig ni Police Major Hazel Asilo, ang tagapagsalita ng National Capital Region Police Office. So para po sa mga threats, wala po tayong monitor ng mga banta kung saan man, pero patuloy naman yung ginagawa natin na pakikipag-ugnayan sa ating other intel agencies para ma-sure natin na lagi tayong nakahanda in case meron mga eventualities. Magtataas po tayo ng alert level by February 21, Saturday ng 5 p.m. Full alert status po ang NCRPO by February 21, ng 5 p.m. May mga nag-apply po ng tanong permit sa Quezon City pero ang na-approve lamang po na permit doon sa mga nag-forward ng kanilang mga request ay yung ating trillion peso March Movement kung saan sila po ay inallow from 7 a.m. hanggang 10 p.m. ng February 25. So sila rin ay binigyan ng hanggang maximum na 20,000 na mga attendees lamang. Samantala, mula naman sa halos higit 11,000 mga tauhan ng pulisya na siya nakatakdang italaga para sa mga programang ito ibinaba
sa 10,000 na mga deployed personnel na siya namang higit sa 4,000 naka-standby na civil disturbance management personnel at tig-1,000 naman ang mula sa Police Regional Office 3 at Police Regional Office ng 4A. Posible pa namang madagdagan ng naturang bilang depende sa magiging daloy ng mga programa at kung sakali mang kailanganin ng augmentation o reinforcement. So, ganyan, pakinggan natin muli ang tinig ni Police Major Hazel Asilo, ang tagapagsalita ng National Capital Region Police Office. For the deployment of NCRPO, from 11,000 na previously announced, ngayon po meron tayong 10,827 na deployed personnel, of which 4,947 yung ating naka-standby na CDM personnel in case po na kailanganin natin ng reinforcement. So meron po tayong manggagaling na 1,000 each from Region 3 and Region 4A. Yes, initial pa lamang naman po itong 10,000 natin, pero sila mismo yung mga nakafocus natin para dito mismo sa Trillion Peso March. Sa ngayon naman, Bombo Genesis at Bombo Ever, bilang paghahanda naman sa Ramadan bukas, naghanda ng halos 350 na mga tauhan ng National Capital Region Police Office na siya nakakala sa higit 100 mga moske sa loob na nakapaloob sa National Capital Region para sa pagpapanatili ng peace and order sa paggunita ng naturang banal na selebrasyon. At yan muna mga updates mula dito sa Camp Crame sa Quezon City. Ito si Bombo Bea Peniza. And this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Balik ko tayo sa ilan pang mga balitang tinutukan din ng ating mga provincial station, mga kabombo. Diyan sa may bahagi po ng Cordilleras, seryosong pag-aayuno at pagninilay, pagpapakumbaba at paghingi ng tawad, ipinaalala ng simbahan ngayon pong Ash Wednesday. May update dyan ng Bombo Radio, Baguio. Ipinunto ni Father Manny Flores ng Diocese of Baguio ng araw ng Ash Wednesday bilang simula ng paghahanda para sa Kwaresma ay pagkakataon upang tanungin ang sarili kung karapat-dapat bang sumunod kay Kristo, magpakumbaba at humingi ng tawad sa lumikha. Sa panayam ng Bombo Radio, sinabi niya na ito rin ay panahon ng pagninilay bago ipagdiwang ang muling pagkabuhay ni Jesucristo, kaya't mahalagang seryosohin ang pagdiriwang sa pamamagitan ng pag-aayuno at pagsunod sa tinatawag na abstinence. Anya, ang Ash Wednesday ay paalala sa lahat na ginawa ni Jesucristo ang kanyang tagumpay laban sa kadiliman upang magdala ng liwanag sa mundo. Dahil dito, iginiit niya ang kahalagahan ng seryosong pag-aayuno at pagninilay. Mahalaga umano ito dahil nagiging daan ito upang tunay na maunawaan at maranasan ang sakripisyo ni Jesucristo bilang paghahanda sa selebrasyon ng kanyang muling pagkabuhay. Ipinunto rin niya ng araw na ito ay pagkakataon para suriin ang sarili, kilalanin ang mga nagawang pagkukulang at simbolikong mamatay sa kasamaan upang muling mabuhay sa kaluwalhatian ni Jesucristo. This would remind us indeed that when it comes to our life, we must learn how to humble ourselves, to be sorry of our sins, and eventually with this, we allow ourselves to be cleansed by the grace of God. And thus, encouragement rin po as we start with the Lenten season with Ash Wednesday. May we learn to go also to, not only to go to Mass, but also to go for confession para sa ganun ho ay malinisan ang ating kaluluwa, lalo na hindi po tayo maisahan ng ating pagsisisi to a point that we end up being silent and not knowing what to do. Mula dito sa lungsod ng Baguio para sa Bombo Network News, Bombo Benjo Guzman, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Mga Katoliko din, tinatawagan na magnilay sa kabutihan ng Diyos ngayong Ash Wednesday. Kumuha po tayo ng karagdagang detalye dyan sa pag-ulat ng Bombo Radio Rojas. Inaanyayahan ng Archdiocese of Capiz ang lahat ng mga Katoliko na makiisa sa Ash Wednesday o Miyerkules de Badles bilang simula ng Kwaresma. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas kay Very Reverend Monsignor Rufino G.A. Pamposa, Vicar General ng Archdiocese of Capiz, ang Ash Wednesday ay tanda ng unang araw ng Kwaresma na panahon ng 40 araw ng pag-aayuno, panalangin at pagsisisi bilang paghahanda sa pagdiriwang ng pagkabuhay na muli ni Jesus. Ayon kay Pamposa, sa taong ito,
iniimbitahan ng Catholic Bishops Conference of the Philippines ang lahat na isagawa ang digital fasting o pagbawas sa paggamit ng social media bilang bahagi ng pagninilay at espiritual na disiplina. Magkakaroon ng mga misa sa Rojas City at alas 4 ng hapon kung saan maaaring dumalo ang mga deboto at tumanggap ng tanda ng abo bilang simbolo ng pagsisisi. Yung Ash Wednesday ay napakahalaga sa ating pananampalataya bilang mga Katoliko. Ito yung sinasabi nating pangbukas, pagsimula ng mahabang paglalakbay na tinatawag nating Kwaresma na nanggaling sa Latin na quadragesima na ibig sabihin ay 40 days. No? So 40 days ay ibig sabihin nito 40 days of preparing ourselves. No? Sa isang napakalaking selebrasyon, na selebrasyon ng ating pananampalataya na yun ay yung pagkamatay, pagkasakit, pagkabuhay ng ating Panginoon. Na yun talaga ang dapat nating pinaghahandaan kasi yun ang nagdadala ng kaligtasan sa atin. Mula rito sa himpilan ng Bombo Radyo Rojas para sa Bombo Network News, ito si Bombo Rodney Daban Dalanon. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Balik po tayo sa mga balita dito po sa National Capital Region, mga kabombo. Binigyan po o ginawaran po ng full military honor si dating Speaker Jose De Venecia kasabay po ng kanyang pagkakahimlay dyan sa libingan ng mga bayani. May update po dyan si Bombo Eman Bombase. Yes, Bombo Genesis, tuluyan ang naihatid sa kanyang huling hantungan ang 5-time House Speaker at greatest pillar of Philippine democracy na si former Speaker Jose De Venecia o mas kilala sa tawag na Mang Jo sa libingan ng mga bayani sa lungsod ng Taguig. Nauna nang inanunsyo na ihimlay ang labi ni dating House Speaker Jose J.D.V. De Venecia Jr. sa libingan ng mga bayani sa Taguig City matapos ang pag-aproba ni Pangulong o ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Isinagawa naman ang full military honors sa namayapan na dating mamabatas kung saan pinangunahan ito ng Armed Forces of the Philippines. Bilang dating pinuno ng Kamara at kinikilalang peace advocate, iginawad ng Armed Forces of the Philippines ang pinakamataas na parangal para kay De Venecia. Gaya na lang ng 21 gun salute, isang tradisyonal na pagpupugay para sa mga mataas na opisyal ng gobyerno. Maging rin ang flag handover, iniabot ang watawat ng Pilipinas sa kanyang may bahay na si Pangasinan 4th District Representative Gina De Venecia bilang simbolo ng pasasalamat ng bansa sa kanyang serbisyo. Nagpasalamat naman ang asawa ni Representative o ng nasabing dating mababatas si Representative Gina De Venecia sa lahat ng nagbigay ng kanilang pakikiramay sa namayapang mambabatas. Ating pakinggan ang tinig ni Representative Gina De Venecia. Only to Pangasinan, not only to the Philippines, he belonged to the world. His voice for peace, dialogue, and cooperation reached far beyond our shores, and the love we have witnessed from many nations affirms the breadth and the impact of his life's work. From the depths of my heart, thank you for consoling us, for praying with us, and for honoring the memory of a man who devoted his life to service. Your kindness has carried us through our sorrow, and for that, we shall forever be grateful. Kung ating babalikan, Bombo Genesis, Pebrero 10, 2026, pumanaw ang nasabing dating mambatas sa edad na 89 dahil sa natural cause. At noong Pebrero 14 hanggang 15, dinala naman ang kanyang labi sa Dagupan City, Pangasinan para sa public viewing at pagkilala ng kanyang mga kababayan. At noong Pebrero 16 nitong linggo lang ay sinagawa naman ang isang memorial service sa plenary hall ng House of Representatives na dinaluhan naman ng mga kasalukuyan at dating leader ng bansa. Siya naman ang kinikilalang longest serving speaker. Siya ang tanging mababatas na nagsilbi bilang speaker sa loob ng 5 termino pagkatapos ng EDSA Revolution. Naging peace advocate din kung saan kinikilala ang kanyang papel sa pagbuo ng mga peace agreements sa pagitan ng gobyerno at iba't ibang rebelding grupo.
at maging statesmanship. Kilala bilang consensus builder, nagbubuklod sa iba't ibang political parties sa bansa. And Bombo Genesis, may dagdag ko lang, nakita rin natin sa mga nag-attend sa nasabing event mismo ang nanguna sa spiritual na paraan si Archbishop of Lingayen Dagupan, Archbishop Socrates Villegas. Nandito rin si DND Secretary Gibo Chodoro at magi rin si former President and Pampanga 2nd District Representative Gloria Macapagal Arroyo. Ating nakita rin dito sa Libingan ng mga Bayani si Manila 6th District Representative Benny Abante. Mula dito sa Libingan ng mga Bayani sa Taguig City, ito si Bombo Eman Bubasi nag-uulat para sa number 1 and most trusted source of news and information, Basta Radio, Bombo. Tuloy-tuloy lang mga kabombo sa pagtutok po sa ating 32 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ng ating mga social media pages tulad po ng Facebook, YouTube, TikTok at maging sa Bombo mobile app. Pagkatapos ng Bombo Network News, pwede po ninyong balikan ang mga programa ng ating mga provincial station na hindi po ninyo napanood, napakinggan o namonitor sa mga nakalipas na oras o nakalipas na mga araw. Sa Visayas area, yan po sa may bahagi ng Iloilo Province at mga katabing probinsya, nariyan ho ang Bombo Radio Iloilo at Star FM Iloilo. Ang Bombo Radio Bacolod at Star FM Bacolod, dyan naman po sa may bahagi ng Negros area, sa Negros Occidental at Negros Occidental. Sa bahagi po ng Cebu, probinsya po ng Cebu at mga katabing probinsya, ang Bombo Radio Cebu at Star FM Cebu. Dyan naman sa may probinsya po ng Capiz, nariyan po ang Bombo Radio Rojas at Star FM Rojas. Sa probinsya ng Aklan, nariyan ang Bombo Radio Calibo, habang ang Bombo Radio Tacloban, dyan po sa may probinsya ng Leyte at mga katabing probinsya. At bago po tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyong Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Yan na pong kalipunan ng ating balitaan para sa Bombo Network News Noontime Edition, ang back-to-back winners sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula dito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Gihapon ko po ni mo Bombo Chama Blanco Hover.
Standby sa aton sini nga mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Sa bago gilamang nakasulod sini nga balita diri Banwa, ining Assistant Regional Director sa Department of Public Works and Highways si Engineer Gutierrez among magatalos kag magapungko bilang OIC District Engineer sa aton sini karon nga mga kabombo. Anyway, we'll be having more information regarding sina nga topiko later on driban sa aton sini nga pagpangalagan. Speaking sa Department of Public Works and Highways, ang halando ni flyover sa aton sini nga mga kabombo, mayara sang natukiban sini nga safety concerns. Rason nga ti ini ang kinahanglan nga ipakaayo sa aton sini nga mga kabombo. Ugaling kung inyo pa sini madumduman nga ginpainalo man isa rehabilitation sadtong Setyembre tuig 2025. Para ma-address ang maintenance issues, mayara sa major repair work, gin asphalt overlay, kag nagabalor ini sang 77 million ang nasambitan sini karon nga rehabilitation. Di subong ipakayo naman liwat sa aton sini makasimanwa. Sira doon ini for 1 month kag ang closure ginaprubahan man sa Iloilo City Council. Si Bombo Hananda sa may follow-up report. Bombo Hananda sa report, please go ahead. Gin-aprobahan na sa konseho ang pagsirado diri sa may Halandoni flyover Pomachama sa ang sa rehabilitation o rectification sa inyong sambit nga flyover bangod sa mga na-report man ng mga insidente ng mga disgrasya nga nagduntad mismo sa flyover bangod sa ining madanlog nga asphalt overlay. Last time, mandaman naton sa Setyembre to Disyembre na sirado man ang ining flyover sa Kabangbanan nga tigin reconstruct nila diri ang asphalt overlay mayara sa construction work nila. That's why nga tigin sarado anay one lane and the next naman nga mga binulan kung susunod sa ining September to December ginabulos-bulos mga diri ang left and right side sa ining Halandoni flyover sa pag-asphalt overlay. But then right after nga tina-open na ining sa publiko, madamo sa mga motorista nga nagreklamo nga madanlog ang ining nasambit nga flyover. May insidente nga gina-post mismo diri sa nga isa man ka disgrasya dala ang iyang sasakyan nga na wala bisa nakapreno na kuno do hindi mag kagat wala ang preno kay timbangod nga titamaan kuno kadanlog agad nagadaos-dos kun nagapanaog sa ining flyover nga gitunaan man sa disgrasya sa bumper siniman bangod sa ining madanlog nga flyover gilayon man nga ginapalabot ri sa City Traffic and Transportation Management Office kag ginapanawagan man mismo diri ang Committee on Engineering and Public Works. But then, dito na nga again bukas na gihapon sa publiko and mismo kita nga nakobserba man sa sambit kay nga flyover medyo madanlogin man sa Bombo Cham and based man rin sa letter nga again padala sa konseho kay Engineer Denise Maria Ayag ang Regional Director sa DPWH Region 6. Kung sa diin man nga tapadala din si Councilor Secretary Cabaluna as Committee Chairman on Public Safety and Transportation sa nasambit nga flyover nga kinahanglan initani nga liwaton o kung medyo ikaihon gini ni totally ang ining flyover sa ining nasambit man nga mga insidente nga gin-report man sa opisina ni Councilor Secretary Cabaluna. Nag-reply man diri on February 9, dated February 9 diri ang letter ni DPWH to kay Councilor Cabaluna nga ginasabat nila nga mayara sang asphalt patching and overlay work sa Halandoni flyover
sang September 22 and diri man sa may rason nga nag one lane ng ini siya going to city proper and vice versa. But then subong man mayara man sa mga assessment nga ginabutang diri may normal nga mga scaling formation sang potholes base ko no halin sa ining mamunog nga ulan. That's the reason why nga nagka-potholes nga gagmay kay mayara man sang pagkakas no asang ining asphalt overlay. But then nagapasalig ang DPWH state nga mayara kuno sang mga temporary signs like slow down and keep distance man. But then it's not enough kasi unsafe sa gihapon ang halando ni flyover. That's the reason why nga subong nga bulan Pebrero 21 Tubtob Marso 21 sarado sa liwat ang halando ni flyover for rectification sa ining nasambit mga opisina ang DPWH Region 6. Ito mati na ito nang itahayaga ni Councilor Cedfrey Cabaluna sa dugang sa nga informasyon. I think February 3 or the few days before that, we were informed of certain complaints na madanlog ang Landoni flyover. If you remember, last year from September until December, yun kayo ina one lane anay din ang piyak no yun because kailangan na gid man i-repair kag i-rehabilitate ang Landoni flyover, but thereafter the complaints were madanlog siya, may mga buho na. So when this was brought to our attention, we immediately wrote DPWH to check on this matter and take appropriate action. And on February 4, based on their letter, nag-inspect sila together with the contractor and even members of our Traffic and Transportation Management Office, and they had some findings already. Some Friday, I believe, na baton kong letter. I was here when we pa-received, but the letter was addressed to us February 9. And it revealed that the roads, or at least the flyover, had minor scaling and formation of potholes, likely due to heavy rainfall. So they're requesting for a month to undertake the repair. No? Actually, ang contractor nagsulat sa DP and this was furnished to us nga for road closure, and that's why we acted upon it as soon as possible this morning session. Ang subject sa repair niya last time, Councilor, is asphalt overlay. Amo na bala ka tasig lang maguba due to rainfall kung ang rason? Well, you have to ask them that. I'm not an engineer, pero we were hoping that once makayo nila, it will be serviceable. Pero at this stage, I think DP has expressed nga wala pa man nila na-accept. So Butzilingon, the contractor needs to really finalize everything that they have to do. In the letter of the contractor to DP, they will be undertaking 3 punch lists, no? Removal and replacement of affected pavement section exhibiting loose and shiny surface conditions o madanlog. Application of additional protective paint coating sa railings naman niya. Rectification and proper installation of rubber strips along panel joints. So basically, this is still, para sa ilang, and I quote, this is still part of required rectification prior to project acceptance. So based on that letter, wala pa na-accept ng DP. So the Butzilingon, they still have to comply and complete their works. Na batian na yung pahayag ni Councilor Cedfrey Cabaluna, ang Committee Chairman on Public Works, Public Safety and Transportation man Momocham, and iniman ginabisuhan gid ang mga motorista na mag-obserba sa traffic rules regulation mag-umpisa sa subong Pebrero 21 until March 21, 30 days man diri, half lane road closure sa General Luna to Landoni flyover outbound to city proper going to Molo, Iloilo City, and ginabisuhan nga mag-take ng alternative alternate routes naman ang mga mag-aagi diri sa posible man nga pagpugok ng trapiko. Ano ni back job or papunduan liwat? Ang manabat diri ang base letter, ang ining AD Pendon, ang ining contractor mismo, Bombo Cham, as stated diri sa contract ID nila sa gihapon, a request for rectification works ang DPWH punch list sa Landoni flyover. So pag-aabagahon niya sang kontraktor, hindi kay papunduhan naman liwat. Sila niya magasto. Butzilingon kay ang mga last ka mga tinaga ni
Councilor Cabaluna is that nga since nga wala pa man yung turnover, therefore may ara pa ini isang ginatawag ano ganina warranty Bombohana. Yes, tama ina Bombo Cham at sa mga nasabit sang konsehal ang project completion kag ang mga enumerate diri kinahanglanon ang kay ahon since nga sulod pa sang warranty ang ila diring pagpatuman sa tion sang ining 30 ka adlaw nga ginhatag sa ila sa nga DPWH kag Iloilo City Government. All right. Ini si Bombohana Mendoza Andasa, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombohana Andasa. Sadtong Setyembre 2025, ang scope of work sa Halandoni flyover ginalakipan mga biyan sa sining rehabilitation, no? Ginalakipan ini sang resurfacing asphalt overlay sa mga approach, ang pag-apply sa non-skid material sa deck, repairing expansion joints, tightening and replacing bolts, applying specialized anti-corrosion paint. Sandig sa ila sining kontrata dira sa ton sini karon iya nga mga kabombo, no? Nag-umpisa September 24, 2025. Mutom lang nambal nga ti ang inbound sirado tapos ang outbound sirado naman. Bulos-bulos lang. No? Ang budget sini sa aton sini makasimanwa sandig diri sa reports kag mga information man nga aton sini nga ginatipon naglabot sa 77 milyon na pesos. Ang kontraktor AD Pindon Construction and Supply Incorporated kag Monolithic Construction and Concrete Products Incorporated. Monolithic daw nabatian ko naman But anyway, sa aton sila makabombo, way pa maganawa, pila lang bulan, September, October, November, December, January, February, 5 bulan, butang tabi na, tapos sa mga December, 2 lang ka bulan kinatapos, pakad na dayon, pakad ng asfalto, ang 77 milyones, pakad na. Base kulang inyo sining timplada, base wa nyo gin butarang, wa nyo gin butangan sinika asin kag paminta dira. Seriously speaking, sa aton sining mga kabombo, no? May ara siguro sang mamalaton di prinsay, no? Sa aton sining matag palamati, that is why nga madanlog iti santuan na ispaltado man pero hindi mamdanlog. No? Tiano yung spalto yung gamit sa nga duwa ka mga kontraktor nyo nga nagdanlog kag madasig lang na pakad. But fortunately, sa aton sini mga kabombo, under warranty pa ini. So, may back job diri ang kontraktor kag sila ni mga shoulder. And hopefully, sa aton sini mga kabombo, sa ginhatag sa ila, nga 30 dias, no? Matapos ni nila sa aton sini mga kabombo sa sulod sa 30 dias or much better nga matulo tempranuhan sini nila. Kay ti sa aton sini mga kabombo, ang sitwasyon dira banwa bisan gani ara na inang flyover kon during rush hour siyempre nagapugok kidara ang dalagan sa trapiko. Ti na-experiencean ta naman nga ginamatamat lang, one lane ginakayo, ang isa ka lane ginapagyan, pero ti siyempre ang pagpugok sa dalagan sa trapiko ara sa gyapon. Sa aton sini mga kabombo, that is why nga nagapilar kita nga sa Department of Public Works and Highways pasiguraduhon Manila ang trabaho sa ilang sining kontraktor eksakto kag mapadasig Manila. 15 minutos sa kaligad sa takna sining launa diri sa palatuntunan na Bombohana sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Balikan ta ang latest nga mga informasyon, may kantana naman sa sining bomb threat kagina sa isa ka universidad, no? Isa ka kolehiyo diri man iya sa bahin sa syudad sa Iloilo. Na-clear naman adto
no, sang Explosive Ordnance Division. Pero ginanantaw sila diri kay bangod kuno nga examination week, may mga bomb threat sa aton sini magkasimanwa. Sa Chimpo ko maginig sa manay sa Westo ay man niya bomb threat to. No? Ano ang mga estudyante nga Jesus Maria kagusip. Pulo pasensya gina. Pero amo na bla. Balaan nyo naman ang Chimpo sa inyong exam nyo. Inapatuon ka mo Di ba? Kung hindi ka katuon, mayo nga isa ka lang, group study. Di ba, engineer? No? Group study with matching mama. But anyway, sa aton sin makasimanwa, anong purpose? Para mapaiway ang exam? I-postpone subong tapos sa sunod lang kwaon? Tingin na prolong nyo lang ang agoniya sa pag-antos nyo? No? My goodness. Check ta si Bombo Brian Gonzales. Bombo Brian, sa report, please go ahead. Matapos no kaginabang mo champ ang halos 2 ka oras nga pag-check yar no kagapag libot sa mga katapo no sang EODK9 no Iloilo City kong explosive ordnance disposal no sa tanan nga area kaga building sang Iloilo Doctors College mo champ deklarar no nga na-clear na sa bomb threat kagati iban pagid no nga mga material sabi nga makabig no nga delikado sa safety no sa nasambitan ng eskwelahan particularmente sa may main campus no kagati sa safety man sa well-being no sa mga estudyante kag mga personnel sa nasambitan nga eskwelahan una diri gani no bumutsyam naka-receive no mga alas 5 sa nga pahayag ang nasambitan nga eskwela ng ilang Facebook page no particularmente dira sa may main campus bumutsyam sang isa ka voice message no kaga isa ka message through chat pinagi sa messenger kagati may prompt ti reganinong gina-reply no ko na reply ang official Facebook page sang nasambitan nga eskwelahan kagati padayon sa pag-send gani ang ginhatag sila nga petsa sang nasambitan nga Lars Blake base man sa account nga nakita diri kagati sa investigation man sang aton nga mga otoridad nga naghatag niya halin sa February 18 hasta February 21 so pila ka adlaw no bumsa manginatag niya kagati nasulat diri pakton kuno sa mga natungdan kung saan magalupok no ining nasambitan nga bombang ginatanom sa eskwelahan. May mga scheduled activities no kagati may mga examination ang nursing department sa naman kagaina sa mga personnel kagati mga estudyante sa nasambitan niya eskwelahan pero next week pa ini no Bombo Champ. Pero ang sa basic education department nila no sa may pihakman nga campus nagpatigayon niya sa series of activities halin sa February 12 Abi mayroon sila sa mga Eucharistic celebration may mga motorcade may opening program sila kagati week long celebration ni kaga makabig ini no nga hasta sa February 19 sa diin may event kunta ni buwas may mga pahampang diri kagati pageant coronation na sang ilang Iloilo Doctors College Basic Education Department nga ginatawag nila Silver King and Queen 2026 no kun aton maobserbahan bumutsam na ka-lineup na initani nga mga activities ang Explosive Ordnance Division nag-abot sa area mga alas 7 na saga no base man no, sa panaysayon kagati sa interview mapakigangutan naton si Police Lieutenant Felipe Flores Jr. ang team leader sa nasambitan nga unit no sa City Explosive K9 unit Iloilo iyagin pahayaga bumutsam nga ang ilang pag-monitor nagapadayon sa gihapon sa area apisar nga nag-declare na sila no kagina sang aga no nga clear na
kaga safe na ang nasambitan niya rin. Nagpatigayon sila sa inspection sa kada building, classroom sabi, halin dre no, sa may main campus ng Iloilo Doctors College. Nagsaylo sila no, sa Basic Education Campus, kaga pati ng West Campus no, nga ginatawag sa nasambitan iyang eskwelahan kagati sa ilang pagalipot no. Sa area pila sila kabilog no, ang ilang mga personnel dra. Dala ang ilang mga kagamitan kagati mga safety equipment ilang uniform no. Sa pag-checker sa area, wala sila sang may na tukiban no, nga ano man nga explosive sa nasambitan iyang tatlo ka campuses sa nasambitan nga eskwelahan. Dugang nga pahayag ni Police Lieutenant Felipe Flores Jr. no, ang gulo nga ginalantaw nila diri no, ang exam week no, pamutsam kagati sunod man sa iyang panaysayon kag base man do sa nagliligad no nga mga bomb threat abing nga nagluntad diri sa syudad ng Iloilo sa series of bomb threats. Ato nagligad niya tuig kag nagtahaw-tahaw lang gamay no sang may nag-surrender abing nga lola sa iyang apo no, mamutsam kag tigin pahayag amo ato ang nagapalapta isa lang sa nagapalapta sa mga bomb threat sa syudad sang Iloilo kagati siling niya ni Police Lieutenant Flores nga ang exam next week isa sa mga anggulo no nga ginalantaw nila nga rason kung sa karon nagpahayag sa pagpamahog na naman ini ang nasambitan iyang persona. Ginatugyan nila no sa local police na ang further investigation bumutsam sa nasambitan nga insidente kagati ang administrasyon man no sa eskwelahan, particularmente sa may main campus no, ang sa nursing department pambutsam pa magasituit no nga ang investigasyon na pagapadalman nila administratively na nungod man kagati pa dulong no pag-check abi sa mga estudyante nila kaga para mabalaan ko na bala posibilidad nga halin man isa man sa mga estudyante nila ang nagpalapta kagati naghatag no sang sining pagpamahog kagainang aga. May mga estudyante na gidman no kagaina nga nakasulod na iyam no bambot sa campus kagati ginpagwa na lang kagin papuli kay tungod alas 7 sa aga no. So early in the morning gid may mga klase. May pila na to gani ka mga maestra no nga naka-time in na kagati gin-standby lang danay no balik sa may ilang guardhouse kaga sa may waiting area sa gwa mismo sang gate kagati pagkalipas ang pila ka minuto mo to pag-decide no pag-announce sabi sang pamunuan sang nasambitan niyang eskwelahan nga wala sang klase pero update dire kay tungod clear na nagpagwaluwat no sang advisory ang nasambitan niyang eskwelahan nga mag-resume alauna ini sang hapon ang tanan nga classes kag prior sining ang may schedule sabi nga mga examination o kung mga pre-test sabi bombot champ magapadayon sa karon nga mga tinion. Ang pahayag ni Police Lieutenant Felipe Flores para sa dugang nga impormasyon aton na pamatiya. May nakita po ba? Wala naman kaming nakita, negative naman yung sinasabi nung nag-send ng message. So, ngayon, na-declare na po ito ng safe. So, wala pong nakikitang mga hazardous materials or mga unattended baggage doon na sinasabi niya. Sir, paano natanggap sir yung mensahe? Through sa cellphone po, sinend sa nila, sa parang FB page nila. So, yun, na-receive naman ng isang person, isang empleyado nila at nireport agad sa security guard. Sa tatlong campus, sir, paano natin clear isa-isa? Kasama yung mga EOD natin, kasama yung mga personnel, nagkanda kami ng paneling. So far, wala naman kasi ang sinasabi lang naman niya na in general ang sinasabi niya, talagang wala po tayong makikita doon
kasi napakalaki itong school na ito. Sir, initially, may message na February 18 to 20 or 21 if hindi kami nagkakamali. Sir, lahat ng dates ba yan? I-check ba natin yan? So far naman sir, anytime nga kung pwede kaming pupunta rito, pero patutuloy pa rin ang klase nila. Opo. Okay. Na-mention sir, po ba ito sir, mananatiling monitoring ng ba ng eskwelahan since na-clear na natin ngayong araw? Kung kailangan namin sir na kapag nandito kami, iyan pa rin namin yan, pupuntahan pa rin namin yan. So yung pagsabi sa kanila, so nakaprepare lang din ang mga school. Okay. But no specific place po dito? Yes, wala po. Wala. Sir, na-anticipate ba natin ito na start na naman ito ng series of bomb tests dito sa city? Alam naman sir, malapit na ang examination. Yes. Yun naman laging sinasabi na ginagawa ng natin alam kung mga student na bang may gawa nito or sa outsider ba. Okay. So, expect na tayo sir pag may mga malapit na examination, 100% po ito may magbibiro na naman. So, investigation natin, sir, Sila na po kayo ang- or hindi. mag-investigate po mismo yung admin? Sa local na po, local police Okay. na po. Hindi na po kami ang in-charge doon. Pero yung eskwelahan, sir, initially, mag-look into it po sila kung estudyante ba nila yung possibly? Kung posible lang kung hanapan naman ng yan, may investigation naman yan. Lieutenant, si Police Lieutenant Felipe Flores Jr. ng team leader sang City Explosive K9 Unit no diri sa syudad sang Iloilo Bombotsam. Next week pa man ang exam gali Bombo Bray nga subong siya nagambalaw or bantayan ng kuno pizza 18 hasta pizza 21, pizza 20 malupok. Kaya mo ganina Bombotsam hindi lang niya isa kadlaw. Kagati hindi specified kung di niya binga building nga gintanom o kung ginbutang. Pero pizza lang yun Bombotsam. So Tapos may koronasyon pa buwas? Yes, correct. Koronasyon sang Sang basic education, no? Iloilo Doctors College. Bali may pageant sila? Yes, Silver King and Queen. No? Base kung hisaon niyang nagpadala ka bamtret na ang tsurayaw ay maplastar mayo bla? Posible. Amoy na ang isa sa mga... Pwede, pero dipindi, no? Kung ang rason examination week tido amo na ganyan bago do kung mapospone ang examination sa isa kadlaw maprolong naman ang imo sining agoniya kay hulaton mo naman sa masunod nga adlaw or sa masunod nga adlaw, no? Much better nga kung naka-schedule sa amo nang adlaw kuhain na lang exam dugay naman na napabalo sa inyo ti dapat bilang estudyante na preparahan mo ina gintunaan mo ina. No, hindi na rason nga sindan mo na sa bulubantret na parang hindi madayon ang examination. Tapos dayunon malangali sa pagkasunod sini nga mga inadlaw. Inway gyapon pulos. No, ano ginabing iya sini iya karon nga kausa ni para nga magpadala sa nga kasubong sini nga pagpamahog para lamang nga may lingaw-lingawan sa magliligid ka magililihi to sa kakadlaw samtang nga nagakaran-karan to ang mga estudyante kay mga empleyado to sa Iloilo Doctors College. Kaya mo na gani, no? Bombotsam nga gina-situate kagati sa karon padayon, no? Ang investigasyon. Hindi lang, no? Sang local police dire ang nakasakop drabing police station Bombotsam. Ang administration man, no? Sang nasambitan niya eskwelahan Bombotsam kung bala estudyante o kung outsider ni kay may mga internet ano man kita mo footprints Bombotsam pwede gid matrace kagati hindi sa pagkamadugay kung seryosohon siguro ang investigation mapagid no kung sino ti kung exam lang Bombotsam sa pagkamatod ang kilala ko to ganin nagkamatod exam mo man tuntuon no tuod no kung padugayon mo man lang posibleng mo man sa gyapon no ti kay bilang estudyante na brief naman na sila daan niya may mga exam niya mga schedule kumbaga Bombotsam no
Kung hindi ka preparado, kag pagbasa mo ka test paper, daw ay kagin sang inugsulat sa imo sini nga text booklet, ang advice ang professor sa kilala mo, butangi ngalan kag ipasa. Oo. Oo, May- sulati ngalan mo kag ipasa. Oh. Pwede ka magkikatanglas kisami mo kung mag-inimi bla. Hindi ka na magtangla sa kisami labi pa kun essay. Nga, Oo. Di masalaan ka pa karon nga mangupya. bagay. Oh. Bala mo, ang kilala mo to sa una, why to sila yung exam multiple choice, kalabanan to ya, essay, gaan 5 ka question, 3 ang sabtan mo. Kung medyo mabuo tayo inyong profesor, sa 5 ka question, 2 lang imo sabtan. Oh. Ti karon kung bisan isa, why kag dyan sang masabtan. Oh. Ti, hambal sang kilala sang ang hambal sang kilala ko ginambalan sa kuno sa iya profesor, sulati ngalan mo kag ipasa. Oh. Hindi ka na magtangla, hindi ka na magduko, hindi ka na magbalikin sa wala, hindi ka magbalikin sa tuo. Sulati ngalan mo kag ipasa. Profit kung Anong tabo sa signal mo po, Brian, man? Oh, arang yapon, ano onboard ka na sa submarine, sumong? Oh, gaburot mo Chris, ang sulod ni Bumbo Brian sakon? Oh. Iga istorya pa kami lingaw-lingaw ni Bumbo Brian. Di gulpi lang nag-onboard sa submarine. Sa aton sinima kasi manwa. Amo na, hindi naton mangpan. Although nga ti, amo niya ang nakita sini nga motibo sa nga aton sini nga mga otoridad kay kumo may mga event dira, so para iya nga masabutahi ang event, hindi na madayon or makancel or whatsoever, ti nagbulubam threat sa aton sini nga mga kabumbo. Oh, pero ti sa aton sini mga otoridad, hindi kita magsettle nga kumo threat na lang kag why man sa may nakita, why na dayon dapat niya matumod gid kung sanday sinuy ning mga tao sa likod sa mga bulubam threat ni, no? Kay humalinsad to kung why gin surrender sang lulang iya sining apo, duway man kita sa may natumod sina dire, no? Kag pinasakaan sang kaso nga mga tawo nga ara sa likod sa sining pagpalaptas sang pagpamahong nga nakatuga sang tuman nga huol Bumbo Brian. Correct gid na no, Bombo Champ. Kag amo gid no, paninguan no sang aton nya mga otoridad nagliga diyan ito do nagtaom lang to duway gid to may napriso siguro no, Bombo Champ sa aton nya madumduman kay ang rason diyan isang IOD ligad no nga kun sa media ipagi Bombo Champ do hindi na valid do kung hindi na dapat pagpatihan. Pero sa karon niya mga tinion nagapahanumduman sila kagati nagapanugyan no nga po na makareceive pa ng litan sa mga kangay ng ibang threat idiretso no sa ilang talatapan kay may hotline man ang katapos ang UD naton pumutsam kagati likawan bla no sa mga Facebook users ni no nga kumbaga ipalapta chain message no bumutsam no ang nasambitan niya pagpamahaw gabi. Kaya kung nakaisa, layo pa, bingalinan sa estudyante, traffic na, yes. Nagpangabudlay na, pag-abot sa eskwelahan, wala man lang isang klase. So, huol na nga daan sa pag-prepara, nagasto ka pa sa pliti mo, kagati sa bilog mo pagkatao, bumbutsan, tiro ikaw estudyante, madismaya ka gini kung muning matabo. Sang una ya, basta way klase na ya, pangasubo ko na ya, Bumbo Brian, kung sang una nga tsimpo, nadiskubrihan ko na ang word nga depress na kuguro kung tagsaway ka klase. Wow, ti kong nagdungan ay tagliti, duduwa mo kita guro, sanay kita siguro? Oo, timplano po kuya nga to sa eskwelahan niya, sa library kuya ka diretso. Gano? Siyempre, advanced reading. Wala ka nagasulod klase, no? Kaya naka-advanced reading ka na. Gasulod klase ko la sutso, la size lang niya, ara na kuya sa library. Bati, mayugid, ang muling estudyante nga
dapat ya tularan jud kumbaga. Galing ipagwa ko sa library, nakasandan ko, tanan nga binasa ko, nalipatan ko gulpiada. Sos Maria Kagusip. Kaya mo lang. Pwede. Pindi pero dipindi. Sige po, Brian. Thank you again. So far, no, mamutya pa mo ng latest, no, sa nasambitan nga insidente na tabo sa may Iloilo Doctor sa College. Ini si Bombo Brian Gonzalez, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Pasta Radio, Bombo. Salamat kay Bombo Brian Gonzalez. Daw hindi ko mahangpan kung maghalin sa media, for example, ang information nga may bomb threat sa partikular nga lugar, establishmento, or eskwelahan, hindi na mapatihan. Daw inungo nga klase isang mindset, ina, kag kung sino man ang naghambal sina, kag may amo na nga mindset, ungo ka. Oh? Sa aton sini mga kabumbo. Sa mga kauturan naton, kung may mga kasubong kamo sini nga mabaton nga mensahe, no? Nagapilar kita nga iuna nyo gid sa pulis, iuna nyo gid sa otoridad. Kay kung iuna nyo na sa media, for example sa Bumbo, ti mas hindi na pagpatihan sa aton sini mga otoridad. No? O galing ti nagadipindi man na iya sa tawo nga nakabaton sa mensahe sa kung sino siya may kumpiyansa o kung sa kay sino siya may salig. So, kung una ginpabalo ang media or for example ang Bumbo Abe, butsilingon nga ang tao nga nag-inform sinang information or nagpadangat sa mas may salig, no? Siya sa Bumbo sang sa aton sino otoridad. For example, ang natabo sa limod dyan, no? Atong naga-deliver sa mga utanon bla, tinadulaan sang kontrol sa aton sino mga kabumbo, nahulog to sa manubo mo lang nga pilas. May mga napilasan pero hindi man iban sa tag-iya sa nga nasambitan sini nga slakyat. No? Ting information nga nakalapot sa aton is that nga ginhold ko no to ang driver. Kag apan confirmation sa sining natabo, kag lakip na diri sa mga impormasyon sang himata man ginapadala diri sa Bombo Radio, ti ginhold ko nung iya sini iyang tiyo, tatay, sa kalimod dyan, PNP sang nagligad sini nga simana, it's because kay una kuno niya nakabalo ang Bumbo sang sa ila. O, kunti inungo, iya sang mungguloy nga klase sang paminsaron, sang otoridad. O? Kung ara sa inyo sining pagsulundan, so, why kita sang question? Pero kung amoy ng rason nyo nga i-hold yung tawo, no? Kay nakauna pa ya kabalo ang Bumbo, sang sa inyo, ti binungklok na yung sahi sang justification sa aton sini magkasimanwa. But silingon, hindi ka mo kaisrot sa inyo sini nga trabaho Ang trabaho nyo is mag-imbestigar. Tudluan na pa mo araw-araw limod dyan, PNP. Mag-imbestigar, hibalo ng sitwasyon, ano plastada, no? Determine kung may ara sa paglapas iya sa aton siningalayi. Oh.
Amo lang ko to yan nakasalapo, ginhold kay una piya kabalong bumbo mo. Nano ka klase ka mango sang tao, hindi matakos. Saton sini nga mga kasimanwa. Oh. So amo man na, kay kumo sa media or sa bumbo naghalin nga ang information nga ginpalabot man gani sa proper authorities. Mambali nga hindi mapatihan, ay karon kinagista ka sa mga tinaga nga makapaitsindisi mo nga ang trabaho nyo, ang pagpasiguro nga safe ang mga tawo sa nasambitan sini nga lugar nga kung sa diin may yara sang bomb threat. No. Kagison ta ka sang mga tinaga nga makapaitsindisi mo. Ano na pinsar mo yan, kagison ta ka nga hindi magabusin na, bumbukres, di ba? Kay violente ina, no? Violence ina. Oh, ti ko nang balon mo ko, can you spell violence? No, I cannot. I don't know how to play guitar, how much more violence. So sorry ka gusip mo. Kinakadlaw-kadlaw ta rin, but ang seryoso nga istorya tubtob sa sining nga matinion, why paya sa aton sila mga otoridad sang may natumod. No? Nga mga tawo nga naulamid. Mga tawo nga nagpadihot sining bomb threat nga nakatuga sang tuman nga huol. No? May ara sang disruption sa klase, sa trabaho. No? Ang iban sini aga pa nagbugtaw, nagbiyahe, may iban nga na late, tapos pag abot nila, cancel man lang gali ang ila sini nga trabaho, ang ila sini nga klase, bangod sa sining bomb threat. Oh. Timintras tanto nga why isang may mapriso, why isang pusasan sa kasubong siniyang plastada, no? Magapadayon lamang inibanwa. No? Timayo kung tani ang mentalidad sang mga tao nga nakakilala sa naghimo sining bomb threat, amutong mentalidad sang lula nga kung sa diin gin surrender niyang iya sining apo, and finally may natumod gid man. Oh. Pero magluwas sila, why gid? Kung why isang lula nga mag-surrender sang iya apo or why isang himata nga mag-surrender sang iya sini paryente nga nabalaan niya nga nagatuga sang pagpalapta sang bomb threat, buklo gid yang aton sini naman kapulisan. 44 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Naka-komersyal na kumubukris, way pa? Oh, standby kay pagbalik ta, dugang nga mga balita kag impormasyon diri man sa aton sini nga pagpangalagad, istoryahan naton 15th sang guniang panlalawigan sang Iloilo. Ginimbitaran ang DILG agud mathagan sa ginpagwa nga memorandum circular, no, nga nagadumili sa paggamit sang government-owned vehicles kon weekend kag holidays. Balikan tayo ni matapos ang bilang importante nga mga pahanomdom. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining nga mga pahanomdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa go sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Inibagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic.
nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chest makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for February 15 to 21, 2026. Rock songs kag iban pa ang saliwat mangin inyo as the Binhi Band is due to give you one great musical extravaganza sa concert at the Plaza, blasting off alas 6 ng gabi sa Pebrero 21, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, Valentine's Edition Mugs kag madamo pa nga iban ang igaparapol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa February 22, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa mga adlaw, alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga padayon niya nga tandugon ang kasing-kasing sa mga tao nga involved sa anomalous flood control projects nga pamatian ang panawagan angot sa restitution. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Naga-subscribe ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na wala para nga makalantaw ikaw sang movies. Pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw Sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 48 minutos na nakaligad sa taknang Silingalona. Balik na diri sa pagpangalagad sa bumuwaray sa udto sa DYFM, Bombo Radio Iloilo. Ang sangguniang panalawigan ni klarohon kuno sini nila pag gusto nila sang pathagla sa paggagamit sa sining mga government-owned vehicle blaw during weekend kag subong man holidays di chindihan ta naman nga kun weekend why opisina di ba kun holidays why man sang opisina kag may tatak ng mga government-owned vehicles nga for official use only no di kun may official siniyang hilikoton sa weekend posible, pwede. Kung may official nga hilikoton or gamiton official sa aton sini mga kabombo, posible, pwede. Pero paano? Bombo Pauline sa report, please go ahead. Bitaran diri Bombo Cham sa 15 sangguniang panalawigan ang Department of Interior and Local Government Region 6 agud nga maklarohan maatagan diri ang Provincial Board sa memorandum na hanangod diri sa pagdumili sa paggamit sa mga government-owned vehicles kon weekends kag holidays. Sa question R sang 31st regular session sa sangguniang panalawigan nag-raise man diri sa mga naglain-lain man diri nga palamangkutanon ang gatapo sa Provincial Board agud matuman no ang pagsulundan diri lakip na ang pagpalabot sang mga ini sa klarifikasyon man diri ka guidelines. Sunod diri kay Vice Governor Nasalian de Buque nga may kung isa hindi gid malikawan nga even weekends Bombo Cham may ara gid ni sila ya sang mga responsibilidad pa nga part of being a public official, like for example may ara sang mga tree planting. So pahayag diri niya or eksplikar diri sang DILG nga pwede man ini siya as long as may ara ini siya sang proper documentation man diri kag wala man pa kuno so no may nagpalabot man diri sang report sang may nagreklamo pero maayo na nga sunod diri sa ka-busy gobernador nga before pa diri do nga may magpalabot man diri sang report ining mga pumbuloyo, like for example
nga kung mapicturean ini sila nga naghapit abi sa mga convenience store nga kung gisa may mga best nga tiang iban diri sa ila gapuli pabala sa probinsya sang Iloilo kung gisa gamit diri nila ang mga government vehicles kagalin abi sa session may pakaduan man ni isa pagid diri ka responsibilidad diri nila bilang public official so maayo na nga klaro no sa ila man diri nga bahin so as long as nga ti may ara sa proper documentations man diri kag ma-justify diri nila mahimo man ini kuno no sa DILG pero may mga gray areas lang no nga need pa iklaruhon nga ginpadala man ining sangguni ang palalawigan sa Region 6 nga i-communicate or i-coordinate man sa bahin dito sa central office pero payag diri ni Vice Governor Natalie Andibuque nga masinulundon man kuno ining mga board members sang sangguni ang palalawigan kag so far wala man diri no sang may labag or may nagalapas man diri sa siniman nga memorandum or iniman no gin pagwa diri nga memorandum sa DILG ang polisiya nga gin issue nga memorandum circular number 2026 011 nagalakip sang tanan nga mga napilian kag gin-appoint nga opisyal sang probinsya, syudad, munisipyo kag barangay pati na ang mga personnel sang DILG Central Office, regional kag field offices kag ang mga opisyal kag empleyado sang mga ahensya sa idalom diri sang DILG lakip na ang Philippine National Police, Bureau of Fire Protection, Bureau of Jail Management and Penology kag iban pa nga mga attached agencies. And nagpaanda man rin ang DILG nga kung sino man ang magbayolar ang subject sa administrative o criminal liability santo diri sa existing laws, rules kag regulations. Idugang naman lang nato no Bombo Cham katembal diri ni Vice Governor Lee Andibuque nga may mga best nga tinaga-request bala ining for example mga eskwelahan may ara sila sang competition ang Department of Education mo coordinate ini sa ila like for example may ara sang regional school press conference ginahulam abi kay kung mga malayo ining mga ginapangkantuan sa mga estudyante ginatap man ini sila usually ti amo na ang ginagamit nga mga service sa mga estudyante sa ila man diri nga mga transaksyon Bombo Cham kung bisan holidays or weekends pero amo na ganing hambal sang DILG need lang nga i-justify man ini siya and as long as no connected sa ila man diri nga responsibilidad kag trabaho bilang public official kag wala man diri ginalapas ang memorandum circular kapin pagid nga ginagamit man diri ang buwis man sang mga pumuloyo. Pabati ba naton ang ato ng interview kay Iloilo Provincial Vice Governor Natalie Andibuque. Sa question hours ang atong board members nga there are room for clarification, for clear guidelines as to that circular, no? Amo lang gusto ko man i-explicar kung ano ang rason nga ginapaididan gid sa sangguniang panlalawigan inatungod kang aton nga mga board members are actually masinulundon gid no kag mabuot biskan nga why panginambal ni Attorney June 9 nga exert caution na ang aton mga board members kag klaro kag makambal kami ang paggamit namon sa salakyan insakto kay why man namon ginagamit kung hindi para sa official nga function amo na nagaling ang aton nga realidad diri sa probinsya hindi man lang hambal nga Monday to Friday aton nga obra in fact Saturday Sunday anytime kung kinahanglan kita sang aton nga pumuluyo ara gid ready magsabat ang aton mga opisyales sa mga punto may naklaruhan gid man kami pero may iban mga punto nga aminado ang DILG nga gray area gid man siya no so ang amo na lang obrahon sa sangguniang panlalawigan is that we will exert caution but rest assured nga kung ano man ang paggamit sa salakyan handa ang any member of sa sangguniang panlalawigan to justify the use of that vehicle because clear sa amo niyang mandato nga ang paghalom sa resources ng gobyerno. Actually ang amo ni nga patawag hindi tungod nga may nagreklamo ang amo ni nga patawag kasi para sigurado nga wala gid reklamo. Oo, pero of course we want nga mas klaro pagid ang guidelines kay pareho sa pang point out sa ating board members hindi nila man personal man nga question pati man ang question sa aton nga mga sadalong hindi nakatabuin na kung kaisa ginahulaw ang salakyan sang gobyerno para sa andang namatsan o kung nahulab ang DepEd actually ang DepEd ang nagahulab or mga CDSAs kung mga events kasi hindi ko gani events sa mga DepEd kung kinahanglan abi sa mga kabataan kay may ara nga Boy Scout nga
ano tawag na, pero tigahambal ang ato nga yes, gahambal ang DILG nga with proper documentation. So as per the documentation gani na job day depende na sa COA man, hindi man guided man ang COA ano gid ang so we on our part we will just be cautious na kung gamiton gina namon sa areas na job day, we will make sure lang na may proper documentation when it comes sa amon nga travel documents, sa amon nga picture siguro. Basta siguro man lang kung ma-explicar man lang namon ang lawas namon kung may magreklamo, ay man na siguro sa malain. But nevertheless, nagapasalig ako nga kung ano man ang paggamit sa mga opisyalista sa Kapitolyo, sa amon mga salakyan, ina para sa amon mandato bilang opisyalis ng probinsya ng Iloilo. Ako bakambal ako nga do klaro ang konsensya sang tanan nga ginagamit insakto ang salakyan, pero para amot sa diri nga circular magahalong lang kami nga may mga dokumento para waay sang hearsay ma-justify gid sa mga board members nga insakto. Ay base bala nga naglabay lang sa 7-Eleven, nagbakal tubig, mapicturan. At least may ipakita kami nga halin kami sa inaugurasyon, halin kami sa fiesta sa barangay. And I think naintindihan mo na guro sa DILG. Bombo Cham, si Iloilo Provincial Vice Governor Natalie Ann de Buques. So may mga ginpalabot lang no, nga mga clarifications sa DILG Region 6 nga i-coordinate gani sa Central Office for further clarifications lang agud nga wala man ini sila may malapas sa paggamit man diri sa mga government-owned vehicles, Bombo Cham. Ang importante, ang punto ni Vice Goblian, may kasiguraduhan bala. Kundiin ang pwede, kundiin ang hindi pwede. So nag-raise in na sila sa mga palamangkutanon pero kahit may iban nga do kinanglan pa diri nga siguro may mga hindi lang klaro nga guidelines man sang DILG ti maayon ang sa Central Office kay sila man iniya ginasunod lang lamang iniya sang DILG Region 6 kag i-implement man diri. So mas maayo nga ti samtang wala pa diri may nabaton nga report maklaruhan ini sila kag hindi nila malapas, Bombo Cham. Kag dapat i-explicar gid ini sang maayo sang DILG, hilabi na gid sang Tiglikom dira ni Secretary John Vic Rimulya kay na-explicar ya gani to ang injury nga naangkon ni former Jose Cabral, na explicar man gani to ang with matching action pa, no? Ang natabo di sa may kay Vice Mayor San Luis Bla tani ang sabahin sa mga gray area sang memorandum sang opisina nga iya sini nga ginapangalagaran nga kung sa din siya ang Taglikom, mas labi kung tani kang kinanglaton naton, no, nga ma-explicar niya ini sang mayo. Exactly, Bombo Cham, kay base ko ng iban gani mapuli diri sa probinsya base hindi pwede nga gamiton ang government-owned vehicle. So mapuli sila, makuha kuno sang salakyan, tapos ibalik naman diri. So kung ano na lang, madala na lang sila kuno sang salakyan. So kinanglan man nga so may mga further clarifications pa diri as much as important kati wala sila sang may malapas kag ma-misinterpret man kuno sang publiko ang ila diri nga mga tikang, Bombo Cham. Kag kuno commute man sila kung isa para nga ma-experiencean man nila gina-experience sang mga pumuluyo sa mga kabanwahanan, Bombo Pau. Mo gani, Bombo Cham. Kiti iban gani nga mga public or government officials diri naton nagatry man sang commute last time tong ato sa bahin man sa LTO. Tanawan ta Bombo Cham kung ano man diri ang ano man sa bahin sang DILG Central Office. All right. Ini si Bombo Pauline Dimitri Piliora. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Pauline Piliora sa imo siniiya nga report. Sa aton sini nga mga kabombo, iban sini nga mga balita kag impormasyon inyo bantayan sa padayon nga pagpalayag sa Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kapo lamang program, kaupod naman sa kay Tita Regine. Isibabot siya Mablanco Vergabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number one and most trusted source of news and information ng Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw.
Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o kan clean-up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay. Kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sang COVID-19 pandemic. Nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19, hindi na gidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for February 15 to 21, 2026. Rock songs kag iban pa ang saliwat mangin inyo as the Binhi Band is due to give you one great musical extravaganza sa concert at the Plaza, blasting off alas 6 ng gabi sa Pebrero 21, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, Valentine's Edition mugs kag madamo pa nga iban ang igaparapol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa February 22, Domingo,
Ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga paghahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass ipangamuyo daton sa Ginoo nga padayon niya nga tandugon ang kasing-kasing sa mga tawo nga involved sa anomalous flood control projects nga pamatian ang panawagan angot sa restitution. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasang karon. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Mayong hapon sa inyo tanan mga kabombo. Ang ating oras 7 minutes after 2 o'clock. Ini si Tita Regine. Welcome na sa Wednesday edition sa kahapon lamang program, and today starts our observance of the Lenten season. Today is Ash Wednesday. So para sa mga devout Catholics, today is the time for us not to remember the passion, death and resurrection of our Lord Jesus Christ. And today with Ash Wednesday, ginaparimind sa aton, sayab-o kita naghalin, sayab-o kita magabali. Sa sininga hapon, padayon kita sa pagdulong sa inyo sa mga kasaysayan diri sa kahapon lamang program. Ginapasalamatan ko sa liwat ang aton yung mga letter senders kag ang mga may araman nga mga plano nga magpadala sang ilang mga kasaysayan, especially mga love stories. Very much welcome gid kamo diri para nga magpadala sang sina nga mga istorya. So email nyo lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede bitbiton ang mga ginsulat nga mga kasaysayan idulong. Diri sa istasyon sang Bombo, diri kita sa may Sky City Tower sa Mapa Street, Iloilo City. Ari na nga nga ambahanon as I welcome you all for today's program naton kahapon lamang. Kaupod niyo si Tita Regine and kaupod tang ini nga ambahanon from Henry Alburo. Ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Good afternoon. Marami mang balakid sa iyong daraanan, sadya mang matinig ang kailangan mong lakaran. Ubod man ang bigat ang iyong binapasan, huwag kang mag-alinlangan, kayang-kaya mo yan. Huwag kang umatras, huwag kang humito, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo.
naghihintay sa'yo. Naghihintay sa'yo. Pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Naghihintay sa'yo ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo from Henry Alburo. 11 minutos na makaligad ang takna ng alas 2 sa hapon. Sa liwat, si Tita Regine ang inyong kaupod. Kag ini ang kahapon lamang program. Today being Ash Wednesday, si Dr. Jerry Daclod may aragid sang ginpreparar nga binalaybay para sa aton ang tigulo Adlaw sang Abo. Apat kapulo adlaw gabi yadto pagsulay sang yawa kay Hesukristo. Sa wayang nagpuasa kaginila ni Satanas siya sa giyaguta. Sa pangamuyo kag pagsalig sa amay iya kabuhi na sandig. Pagyaob ni Hesukristo nang ibabaw limbong sang yawa na tunaw. Ang adlaw sang Abo pasakit sa mga Kristiyano. Sa inadlaw, 4 kapulo, 26 ka Domingo. Tubtob kamatayo ni Hesukristo, kabuhi kag balaan nga panudlo. Lubos paghinulsol nga tion pagsaulog kay Kristo, Hesukristo pasyon. Sa padulong adlaw sang Abo, paghinulsol sa mga Kristiyano, mangayo sila kapatawaran, kaugalingon nila pagtuluuhan. Magwali sila sa simbahan, panaming mga kadalatan, hugot nga pagtuo kag kalinungan, pagsalig, mamag-an nga pamatyagan. Sa simbahan, dapiton tumuluo, bubudan na ibabaw sang ulo, o kung krosan sang Abo sa agtang, sa Abo nagikan, Abo ang balikan. Abo sa lukay nga nagikan, bendisyon sang tinalikdan, Hesukristo tawo nagsugata sa Jerusalem gintagda. Ang Abo patimaan sa aton paghinulsol kag kamatayon. Sa paglipas naton sa yabok subong Abo nga tinumpo. Tion kasaypanan matadlong paghugas sang tagipusoon, magpakaputli kasubong santo pagkabanhaw ni Hesukristo. Sa pagtamod sang kaalaydan, pagbaton sa mga kasalanan, Kristiyano mangin kasubong, balaan nga manunubos naton. Kakunyag, lubos mapahamtang, maagom hamili nga kalipayan, pagkayab sa langit ni Hesukristo, gintubos sala sang mga tao. Ginsulat ni Dr. Jerry Daclod Buna. Doc, salamat gid sa imo naman nga binalaybay para nga i-commemorate ang aton subong, no, nga gina-practice sa mga Katoliko nga katilingban ang ining aton nga Ash Wednesday, pagsugod sang Lenten season, 40 ka adlaw nga aton nga pag-recall kag of course pagsunod man, no, sa mga hinimuan sang aton nga Ginoo. So let us refrain from sinning and let us do goodness and be generous sa aton nga mga isig katawo. Salamat sa matahom nga binalaybay sa liwat Dr. Jerry Daclod Buna. 15 minutes after 2 o'clock sa aton nga pagpanumbalik mga kabombo, si Tito Ed sang Igbaras mayara diri nga i-share sa aton love story. Pero may salagid ako because wala ako naapid ang iyang picture.
Pero sige lang, by tomorrow, ipaapasta ang picture, yung ginapid man diri sa aton ni Tito Ed sang Igbaras. Sa pagpanabalik sa kahapon lamang program, alas 2:16 ang aton nga oras. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. A pesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Balik kita kagari na ang sulat ni Tito Ed sang Igbaras. Dear Tita Regine. Maayong hapon sa imo, kag sa tanan nga tagpalamati isang Bombo Radyo, ilibinigid sa imo program KLP. Tita ari naman ako, si Tito Ed, sang Igbaras. 70 years old na ako sa palaabuton nga December, single man gihapon, nga nagapangabuhi, apang okay lang. Malipayon man, laminagid kung madumduman ko ang akon mga nagligad nga kahapon. Ang kasaysayan ko nga initaw kung na lang nga, it's better to have loved and lost than never to have loved at all. Tita, damo nagambal sa akon. Nga kanugon ko no, nga wala ko mag-asawa. Gwapo man ko no ako. Ang hambal sang iban, hindi ko no ako kahibalo mga luyag. Ang sabat ko, nga aman ligaw pa ako kung ang mga babae mismo ang nagapalapit sa akon. Kung sa imo, abi, Tita Regine, konsala ang or husto ang desisyon ko. Bangon sa sobra ko nga pagulikid sa duha ko katiya, nga sadto, amo ang nagsakripisyo sa pagpadako sa akon, sang napatay ang ako nanay. Anong pa lang ako kabulan. Ang ginapamensar ko sadto, tita, na kung mga sawa ako, basi hindi ko sila maalagaan. Kay basi hindi sila magkasundo sang mangin asawa ko. Gani, ginpaiway ko na lang ang mga sawa. Sila na lang ang ginatipan ko, hasta magtigulang. Magmasakit, tubtob nga sila napatay. Wala ko ginpabayan. Titay balik ko ang istorya, parte sa love story ko. 1980, ang trabaho ko, waiter sa disco bar sa Ermita, Manila. Pero sa Paranaque ako nag-board, kag natabuan nga may duha ka babayi nga baguhanon, mga boarders. Pareho sila nga teachers dira sa private school sa tabok sang boarding house. Bilang magka-boardmates, permi kami nagasugat-anay sa hallway. Kag siya permi ang una nga nag-greet sa akon sang hi, hello, kag manami ang iya nga yuhom-yuhom. Gali tita, sang ulihi, nakaistorya sa ako nang iya upod sa room, nga crush ko no ako ni Babsi, ang iya palayaw. Gani, sa sunod nga pagsug-alaway namon sa hallway, hambal ko sa iya, kung pwede ako makakadto sa room nila, kag nagsugot man siya. Sa laktod, permi na ako nagakadto sa room nila. Nangin kami na, kag kun kaisa, ginabuligan ko pa siya check sa mga test papers sa mga estudyante na. Kung kaisa may meeting sanda, wala ta na pag-attend. Nagalagaw kami sa Manila, lantaw movies, kagkaon sa restaurant. Amo na ugaling, siya laban ang gasto, kaya tibalaan naman niya nga gamay lang akong sweldo. Tita, nakakadto na ako sa iya parents kag utod. Nag-attend kami sadto sang kasal sang iya abyan, kagintudlo niya sa akon, ang nagapangaluyag sa iya nga siman kuno ato, pero wala siya naluyag. Kay sadto pa tita, kung siya gani ang magsulod sa room ko, nagahako siya sa akon nga nagahibi. Nga ako no may siman nga nagapanguluyag sa iya,
pero ako pa ang iya naluyagan. Ang hambal ko sa iya, di, ambot sa imo, wala ko man ikaw ginlumay. Ay, gali tita, sa makita ko ang siman nga ato, daw si Long Mejia ang hitsura, ang komedyante bala sa TV. Gwapo man si Long. Di ba? Samtang ako iya, combination ako kuno ni Coco Martin kag Jay Cuenca, wala lang ugaling kwarta. Ha ha ha. Yabang ano? Kag siguro tita, nakita mo sa picture ko dyan, upod ni Bombo Pauline katong August bala pag interview niya sa akon. Subong tita, ang hitsura ko, daw ako tanan ang nagsalo sang kamalasan halin sa langit. Ang ending tita, kung nga ang wala kami nagkatuluyan, naglain buot niya, kay sadto pa man, gustong-gusto gid niya nga magupod sa akon kung magbakasyon diri sa Iloilo. Pero tungod gani nga wala ko balak isama, nagbakasyon ko, wala ako nagpahibalo sa iya. Ulihin na, sa nabalaan niya, di nakapauli na ako. Gani, halin sadto, nagtampo siya sa akin. Pero bandang huli, nag-okay kami. Pero friends na lang. Ang status ang amon tamdanay. Kaganya picture, ari man gihapon sa akon, kagang picture ko, dito man sa iya. Ambot lang, basigin flash yan na to sa toilet bowl, o basigin tago man. Kag pagligad, sa pila ka bulan, nag-transfer siya sa private school, pero dito na sa Manila. Kagula na kami sa komunikasyon sa isa kag isa. Kag ako iya, waiter man gihapon. Amo to nga time nga 1981, amo to ang pagkilalahay namo ni Bart nga ginsulat ko sa imo sang August. Kag ang nag-interview sa akon si Bombo Pauline, kay tiwala ikaw sadto nga adlaw. Dito sang April 23 last year, nagkadto ako sa Antique. Sang pag-stop over sang bus nga ginsakyan ko sa terminal sa San Jose Antique, may isa naman ka babae nga nagsakay, kag nagpungko sa tupad ko. Mapostura siya, bisan pa nga mga 60 na. Pero kung lantawon mo ang hitsura, do may asim pa man, kag anghang. Kag sang mag-istoryahanay kami, nagpamangkot sa akon, kung may asawa ako, hambal ko wala, laon. Siyempre honest ko iya, kaya mugid man ina ang matuod mo. Ay tita, hambal niya, ay, kagwapo sa imo, wala ka asawa? Ako iya, balo na. Siling na sa akon. Kag may nagapangaluyag kuno sa iya. Pero hindi, tana, kay nagapangaluyag, may upod pa kung magkadto kuno sa ila balay. Kag tita, may tinapay siya nga ginhatag sa akon. Tapos nakibot ako, kay gulpin niya lang ako ginsprayhan sang pabango. Gintulok niya ako, kag nami iya yuhom. Nagpamangkot kung ano number ko. Hambal ko, wala ako cellphone. Pero ang matuod tita, ang cellphone ko, naka-silent mode. Kaysa sulod sang akon bulsa, gamay lang, kay keypad, ang ana iya touch screen. Kagamuto ginhatagan niya ako number, kag sagad gid niya kaliwat-liwat, nga taguon ko gid kuno. Hindi paghatag sa iba. Hasta nga nagpanaog na siya sa parte patnungon, kay ako iya sa bugasong pamanaog. Pagkaligad pila ka adlaw, tilawan ko tani nga i-text, pero hindi ko makontak. Kaysang paghatag na sa akon, wala ako ginbasa, gindiretso ko lang sa bulsa ko. Amo to, sang basahon ko na tani, ay hindi ko masyado maintindihan ang iban nga numbers. May daw 5, kag daw 3 man, pero ang iya ngalan, maathag ang pagkasulat. Hasta tulad, ari man gihapon sa akon. Siguro nagapaabot to, nga tawgan ko o text man lang. Kag kun matabo, isa romantana nga madumugan sang laon nga kuno gwapo sang una. Sang una, iya pero subong law ay na. Oo, hindi man. So, hasta na lang diri Tita Reg. Sorry, good ko nabudayan ka sa pagbasa. Sining malawig ko nga sulat. Kay medyo nagakurog na ang akon kamot. Salamat, gid. Regards kay Bombo Pauline nga gwapa. Sa gihapon, Tito Ed sang Igbaras.
Wow, Tito Ed, dumahanga man kita sa imo, seldom could we find, no? People nga amo sina ka grateful sa tawo nga nagbatiti, nagpalangga sa iya, no? Well, you said, 6 ka palang kabulan sa napatay ang imo nga mother, and then ginbilin ikaw sa 2 mo katiya nga mga single, wala sang family. And you decided, hindi ka nalang mga sawa because you are thinking, basi kung mga sawa ka, kag hindi sila mag-uyunay isang imo nga asawa, hindi ka kabalo, no? Basi kung hindi pa maayo ang mangindang tansang tanan. So, masking pili mo, nga sila na lang ang imo ulik doon, sila na lang ang imo nga buligan, tubdob siling mo nga nag-age, and then minasakit, tubdob nga napatay. Well, siguro, no? Amo gid sina kanami ang ilang pagpadako sa imo, and at the same time ang pagpalangga nila sa imo is too high siguro. Nga nagtanom gid sa imo nga isip nga no matter what happens, sila gid ang imo nga pilion sa ulihi, to the point nga ti maskin pahigad mo ang magpangasawa. Kay ti luyag mo nga sila ang imo nga ulik doon, sila ang imo nga balikan, kag sila ang imo nga buligan, kag amugid na, no, ang imo nga ginhimo. Well, actually, if you are decided, pwede man, no, because na fall in love ka man, so dito ikaw sa Manila, o galing lang, no, siguro basi kon, hindi amo na kataas ang gugma nga imo ginbatsyag to the point nga nagsulod sa isip mo nga abay inalanda mga tiya ko. Anyway, do nami niya nga babae, I'm sure mangin malipayon ako sini sa iya. Kag basi man mag-okay sila sa akon mga tiya. Pero ti siguro, no, the fact nga tito wala mo gito so much kin pursue ang babae nga ato, nagpuli kadi sa Iloilo, wala mo siya ginpahibalo. So that means, no, nga hindi pa amo sina ikaw ka decided, and at the same time ang imo mga pagpalangga sa imo nga tiya mas naglabaw sa gihapon sa pagpalangga mo to siguro no, sa babae nga ato nga isa ka teacher. And so that's why nga ti mas ginpili mo gid ang imo nga mga tiya. Kag sigurado gid ako, no, nga nangin very grateful man sila nga sa ilang nga pag-edad, sa ilang nga pagtigulang, ang bata nga ilang ginkup-kup, ang bata nga ilang nga ginpadako sang manami, ginpalangga, siguro ginbuhos-buhos gid nila ang ilang nga pagpalangga sa imo nga ang imo nga loyalty amo gid na kataas, kag ang imo nga gratefulness, no, sa ila amo gid na kadako. So you're both happy and satisfied, loving one another and giving back that love to each other. So no regrets man siguro. Now you're 70 and you said may mga babae pa sa gihapon that who are showing interest sa imo. Depende sa imo ang naghatag sa imo sang cellphone number. Kung nagasala ka, kung if it's 5 or 3, ang isa ka figure pwede mo man matestingan, no? Tawag ka anay, gamiton mo ang 5. Tapos tawag ka naman next time. Kung hindi mo siya makontak, timuan mo naman nga 3. Anyway, wala kami nagbilin sa ngalan, hindi mo, bisan ayo man lang kung tani, no? Mapanawagan ta siya. But anyway, kung nagapamati siya, and madumduman niya ang inyong encounter nga duha, well, at least may idea siya, no? What happened sa number nga iya nga ginbilin sa imo. Sige, maybe next time pwede kitang makahay sa iya, kag pwede taman nga mahatag ang imo number sa iya. Depende sa imo. Anyway, Tito Ed, sang Igbaras, you said it's better to have loved and lost than never to have loved at all. Correct. Anyway, no regrets no? Sa imo nga mga naging decision sa kabuhi because you've been happy, helping, and taking care sang imo duha ka mga tiya, kag sila man, sigurado gid ako, nga naging malipayon, kag grabe, siguro no, ang ilang mga pagpasalamat, nga ara ka gid, nga nagbalikid sa ila. Thank you so much, Gid. Keep on sending beautiful stories diri sa kahapon naman program. Tito Ed, sang Igbaras. Ang picture mo, buwas ko na lang i-show, ha? Sila mo combination, ikaw, ni Coco Martin, kag ni Jay Cuenca. Sige, let our viewers decide.
31 minutes after 2 o'clock. Magapanabali kita mga kabombo. Dili gyapon sa KLP. Kaupod, si Tita Regine. Nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kung magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kung isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kung bleach o kung anuman nga kemikal. Padayon natin ang paglingaw-lingaw sa mga istorya with this story coming from Inbi sa probinsya ng Iloilo sa iya episode Being Glad. My dearest, Tita Regine. A pleasant afternoon to all staff, members of Bombo Radio Philippines. Especially sa imo, Tita Regine, sa mga fellow contributors ko, mga active and happy added listeners ng KLP. Hello, kumusta naman ang adlaw ninyo subong? Mga classmates, nakatulog-tulog na kamo, meskin 20 minutes lang. Nice to know you're there. Bagong gising, fresco ang modo sa pagpamati. Here I am once again to tell you of a simple habit to develop when you're alone with no one to talk to. Usually, gina-recall mo, no, ang mga events na nagligad nga inadlaw. Focus the best for you today. A preparation of your bright tomorrow that may come. How I like to share a very interesting story to tell you now. This is the day the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Again, nagikan sa aton nga, our daily bread. My eyes were caught by one of my favorite childhood books, nga amo ang Pollyanna, the story of the optimistic young girl nga permi lang, no? May makitaan, something to be glad about, even when bad things happen. Na-remind ako recently of that literary friend sang ang ako nga real life friend fell and broke her arm samtang nga naga-ride sang iya nga bicycle. Si Marian naghambal sa akon how thankful she was that she was able to ride all the way back home kag kung paano siya ka-grateful o kung mapinasalamaton
she wouldn't need to have surgery. Okay, so ginapasalamatan niya nga even if nahulog siya sa bike pero hindi naman kinahanglan nga operahan siya. So it was her left arm. Kay right-handed siya. So she said nga pwede pa siya nga makatrabaho. And wasn't it great? She marveled that she has good bones, so her arm should heal fine. And wasn't it wonderful that it didn't happen, that it hadn't been any worse? So, hindi nangin malala. Oh, Marian is an example of someone nga naka-learn nga mangin malipayon sa gihapon apisara sa mga troubles. May confidence siya that God will take care of her no matter what. Suffering eventually touches us all, and all in times of difficulty, thankfulness is usually not our first response. But I think, God looks at us with pleasure when we find reasons to be thankful. So, as we realistically look for the good despite our bad circumstances, pwede gyapon, nga maging grateful kita that God is holding us close. It is when we trust in His goodness that we find gladness. Under His wings, what a refuge in sorrow, how the heart yearningly turns to His rest. Often when earth has no balm for my healing, there I find comfort, and there I am blessed. By the author Kashin. Thankfulness finds something good in every circumstance, and that is really true to the fact that sa nagbisita ako sa akong second cousin sa hospital, although critical na iyang sitwasyon, pagkabati niya sa akong tingog nga nangamusta sa iya, nakilala niya pa ako. Nag-smile kag magpasalamat sa akon nga pagduaw sa iya. Nagpamilin-bilin pa siya nga basi hindi na siya magdugay pa, nga nagailig ang iya luha sa duha niya ka mata. Ang hambal ko, pakas, at ubanga, kag hakson ang aton mahal nga Diyos. Magpangayo kapatawaran sang imo mga kasalanan, kag hangyoon kung pwede, nga hatagan pa niya extension ang imo kinabuhi diya sa duta. Daw malupok ang dughan ko sa pagtsabaw sa kasakit, pero akon lang ginpunggan nga hindi ko mapakita sa iya ang luha ko. Ginungitan ko pa siya sang dala ko nga arroz kaldo, kag nag-smile naman. Natingala ang iya anak kag umagad nga nagabantay sa iya, nga nagdawat pa siya sang arroz kaldo nga ginhungit ko sa iya. Kay waay na siya magdawat sang pagkaon, halin pa kahapon sang aga. Nagaulong-ulong lang kung hungito nila nga nagapiyong ang mata. Waay madugayi, nagabot ang pari nga magpakumpisar sa iya. So I gave way, kag maglisan siya nga mapauli na. Kaluoy sa iya, nga daw hindi ron makatus nga maghambal. Do panahon do lang ang ginahulat na. Basi ginapaabot na pa ang isa ka anak na nga nagsunggod sa iya. Way kita kamaan, kung sa ano pa, gani ato na lang paabuton ang pagbuot sang aton mahal nga Diyos sa iya. Tita Regine, dapat gid lang nga magkalipay kita sa aton sitwasyon. Imol man o kung manggaranon, bata man o kung tigulang, maniwang man o kung matambok, in good health or in bad health. Waay gid it mabulig si kasubo kag si problema sa aton. Iya kita paluyahon kag pamasakiton kung hindi kita makahibalo, maglingaw-lingaw sang aton kaugalingon. Do you believe that? Kaduros ang pamaagi nga malampuwasan si kasubo o si problema kung mag-initiate ikaw, paghimo sang butang nga makapalipay sa imo. True or false? If your answer is true, upod kita subong, maglipay-lipay,
Pero kung false, ahay, kaluuyi si kaugalingon. Hindi magmukmuk sa higad kag maghiribion. Cheer up! You're the master of your fate and the captain of your own soul. Ipadominar si negatibo kay positibo. Help yourself, and we're here to help you. Okay na ka mo? Sige, sa pagpadayon ko. Si Manay Biday, napas mo sa sobrang pagpangabudlay. Hindi ronta na makapanaw, maglibod sang alupi, budbud kag butong nga balinghoy. Isa ka bes, nakapamasyar ako sa ilabalay, kay nagakalisod siya sang iya sitwasyon, nga hindi ron kuno na mapuslan, do ka nami ron kuno ipaliwaliwa sa pihak ng kalibutan. Kay maayo didto, waay na sang problema nga pagpangabudlay, waay na sang paghibi, waay na sang problema. Akon siya ginambalan, nga hindi ikaw magsigi ka huna-huna, anay ka di nga butang. Tanan kita, waay lain nga padulungan. Tanan kita, magabalik sa abo nga aton ginhalinan. Tanan kita, magakalipay, nga waay sing katapusan sa pihak nga kalibutan. Ang Ginoo rontana kadia, ang magtagna, kung saan uniya kita iupod sa iya ginharian. Hindi ikaw magmadali, lingawaanay ang imo kaugalingon. Okay? Pamatii. Hatagan ko ikaw sang suggestions. Pwede pa ikaw makasulat sa KLP kay Tita Regine, magbalay ikaw sang sugilanon, parti sang imo na agihan sa imo kinabuhi, parti sa imo problema, parti sa imo sitwasyon. Isa dia ka pa maagi, nga ikaw malingaw. Duro pa ikaw dyan makuha nga mga leksyon kung ikaw magpamati sa iya programa kag mag-contributor. Mahimo mo ang pagsulat maskin 1 hour lang sa kaagahon, tapos ang imo nga morning prayer. O kung ganahan ikaw, may tiyempo ka sa pagsulat, maskin 1 hour lang antes imo evening prayer sa imo pagtulog. Sa aga sa imo pagbangon, you smile to greet our good Lord, full of gratitude, face the morning sun, full of hope. Look at your potted flowering plants, full of joy. Plant ginger, sili, onions, just on your pots. Kanami, kung imo di mahimuan sang schedule. Makapanahitahi ikaw, pag-repair sang imo ginausan nga mga bayo pangbalay. Makakanta-kanta ikaw sa video key, for singing is good for the heart. Di makasayaw-sayaw ikaw, pag-exercise ang imo muscles. Try to do my suggestions, and you will be glad. Try to observe in yourself, you will forget negative thoughts. Try to enjoy your temporary life here on earth. Kaysa imo pagpanaw sa piyak nga kalibutan, waay ikaw madala nga kayamanan. Mi uno sintimo lang. Waay ikaw madala, malahalon mga jewelries, kulintas, aritos, wala ikaw madala, leather nga bag kag kahita. Insa, tama ron di ang mga butang kabugat. Sa gabal sa imo paglakat, kag hindi mo dumandi ato mapuslan pa. Kag timan ang imo gidlang madaratuya, solo ang imo limpyo nga kalag, para matawhay ang imo paglakat. Tita Regine, my dear friends, active listeners, how do you evaluate my suggestions for a depressed sister? O kung sa aton man tanan nga nagapamati subong, are they worth sharing for betterment? Are they inspiring hope for the hopeless? Let us never lose our hope as long as we live. Hope springs eternal in the human breast. Man never is, but always to be blessed. Frankly speaking, to tell you the truth, amo di asubong akon gina-adapt sa akon kaugalingon. Nga akon makinasingkasing gina-share sa akon mga igsuon kag sa inyo tanan subong. Abi ninyo si Toato nga seaman, hapit maglukso sa barko sa sobra nga problema. Naglaya siya asawa, dala alawan sa mga bata nila, kag nagupod sa iya banabana.
Kung waay masanto anghel ni Gabriel, kag nakadayon paglukso, ti na missing siya. Mayaday abtek man si Gabriel nga amigo niya, nga daw si atong may problema. Amo to nga iya ginagayan, nga duro babae sa kalibutan, pili ka lang. Ang importante, imo balik doon ang imo mga kabataan. Sila ang imo precious jewels. Well, thank you so much for reading my episode, Tita Regine. I might have gone beyond the boundary of my capability of sharing, enlivening everyone. I'll better park for a while to meet you once again next email. More power sa imo program. And please be guided accordingly with God's continuous blessings. Stay safe always with your family and Godspeed. Always and forever, Inbi, sang Iloilo Province. Yes, agree ako sa imo, NB, no? Never allow one day to pass nga hindi ikaw grateful kag wala mo gina-enjoy. No matter, no? Ano ka pressing sa mga problems, ano ka dalagko sa mga storms, sang aton nga kabuhi. Because, you know what? Ang iban, hindi na gani makabugtaw. But kita, we are given the chance. Ginpabugtaw pa kita, that means, no? Nga kadamo pa kita sang pwede nga mahimo sa aton kabuhi, so why linger on the negative? Dapat diri lang kita, no, sa mga positibo nga mga butang that could lift us up, that could also lift other people up, and of course, no, get and grab that chance nga maka-praise pa kita sa aton nga Ginoo for blessing us and for giving us another new day. So gani, no, hindi pag-usikan ang mga tinion sa aton nga kabuhi. Be happy, be joyful, do good things, lift others up. That's the best exercise for the heart. Thank you so much, Gid, sa imo gin-share sa amon sa sining nga hapon in B, sa probinsya, sang Iloilo. Alas 2:48 ang aton nga oras, magabilik kita. We can still have one story sa sining nga hapon. Kaupod sa gihapon, si Tita Regine. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini. With this story from senior citizen of 3rd District, dearest Tita Regine. Just arrived from school. Medyo kapoy gawa, pero no worries, ari na ako sa balay. Nag-take a nap anay, nagpanyapon, and prayed the Holy Rosary. Do ka nami man sa tiyempo, kag daw feel ko gid ang magsulad sa KLP. So, wala na duga-duga, go! Kag padayon sa ginadikta sa tagipusoon. Intro pa lang, pero do kalawig na hao.
This is your Suki sa KLP, Senior Citizen of 3rd District. La abundancia del corazón habla la boca. Wow. The abundance of the heart speaks the mouth. Good afternoon, my dear people of God. From my class in grade 11, going to grade 10, pagsulod ko gid sa under room, may estudyante ako nga nagaduplay sa table. Inpangtagaan ko sila 3 pieces each of candies, pero wala gid siya nagsapa. Igo lang tawon ko, grabe kalapsi itsura niya. Hingagaw ako magwa sa room, kag mangita sa maestra sa pihak nga room, nag-excuse anay ako. Sining ko, ma'am, may student ako nga hindi maayo pamatsyag niya. Pwede kadtuan mo anay sa amon room? Nakita ni ma'am, nagaparamuti kag mayami. Tapos grabe ang gwa sa iya balahas. Siling ni ma'am, dalhon ta sa klinik. Last period na akong klase, kag medyo nagpalauli na ang mga estudyante. Natahap man ako maghakwat sa bata, babae nga daan. Maayo man, may classmates sila, babae, dako, kag ginhakwat niya, pagwa ang bata upod ang teacher. Ako iya nag-continue sa amon nga klase. Kabay nga nag-okay lang ato Tita Reg. Basta nga amo sina nga case, to hindi gid ako masaligan. Sa ospital man ang previous employment ko, pero do hadlok ako mag-treat sang pasyente. Sa una sa nag-oobra pa ako, sa gin-stroke si nanay, wala gid ako nag-dare nga mag-take care sa iya. Like abisibinan ko siya, to hindi ako kasaho. Ang mga utod ko lang ang mga babae, amo nagatatap sa iya. Pagpangamuyo, amo lang na akon mabulig. Malawig ang pagtener ni nanay sa ICU antes i-transfer sa ward. Service case man siya para mga laboratories niya may discount. Igo nga na-discharge kami. Ako iya ang nag-arrange ng bill namon para mas-salary deduction ko. Ayawan ako kaantos kada 15 kag tapos bulan ang ginadidak sa akong sweldo was 750 pesos. Natapos ko bayad 1 year. Siling ko sa sarili ko, basi amo ini ang padya ko, kay tamad ako mag-attender kay nanay. Pero okay lang man, Tita Recha. Ang tanan may katapusan man. After discharge, nakatiner pa si nanay 3 ka bulan, kag mapatay. Sinuon lang kita, just offer everything to our Lord's care. Let us be optimistic and everything will go well. Maging mabinantayon man kita, kaya wala kita kahibalo kung saan mag-abot si kamatayan. Basta, nahimo lang nato na maayo. No worries, gid, kay si Lord lang bahala sa aton. Sa subong pa lang, himo na kita sa mga kaayuhan. Do what is good and avoid evil. Sa February 14, celebration of our annual fiesta. Muna nga pili ka lang kung ano-unahon mo ka obra. May obra ako sa amon panimalay, may sa parokya, may klase sa mga kabataan, kag may WCC or weekend catechetical course pa every Saturday. May home visit pa kami, follow-up sa amon Bible apostolate kag evangelization. Kaya ina nag-instruct ako sa mga students ko ang guide sa how to pray the Holy Rosary, ngayon pa screenshot ko sa ila. Siling ko transfer ninyo ina sa piece of paper. Hindi pwede nga dira ka mo maglantaw sa inyong cellphone. Basi makita ka mo sa inyong mga teachers kapangadi ka mo naga-cellphone pa ka mo. So tapos nagpa-evaluate ako sa mga students, what kind of teacher am I? Siling ko para mahibaluan ko man kung diin ang gusto ko nga i-improve. Kinahanglan honest ka mo, hindi ako mangakig kay hindi man ako perpekto. I learn from my mistakes. So siling nila, okay sir. Kagintagaan ko naman sila 1/4 sheet of paper kaga mo iniila evaluation sa akon Tita Reg. Una, para sa akon, ang kinahanglan mo nga i-improve ang imo nga pagiging consistent sa pagtudo sa amon. Bisan gamay lang kami, kagang iban wala naga-attend. Next, in my opinion, your teaching skills are good and effective. I can fully understand your lesson. Also, you are a blessing to us for coming and teaching here at the school. You are amazing. Thank you. Another comment
For me, the teaching is very joyful. The teacher is kind and really good in teaching us religion. He really teaches us very good. Sige, last ko na lang ining i-share. For me, the teaching is okay. I'll rate it 10 over 10. It's okay because you really make us understand the meaning of prayer and faith to our God. Wow! Tita Reg, very happy man ako sa output sa akong pagtudlo. These are my grade 11 class. Kanami gid sila nga klasiko, kay very dedicated. Why sila nag-escape sa klasiko? Amo ini nga instead of getting 5 students sa akong class as best in religion, nagsobra na ini sila. Nahimo na ini sila nga 9 because ang iban pareho ang scores ko. So i-award ko gid sila. Gusto ko man nga tagaan ko sila awards paagi sa ila walang sawa sa pag-attend sa akong klase. Siling ko sa ila, no good deeds go unnoticed and unrewarded. Isa pa naluoy gid ako sa mga bata. Maayo gid kay ang mga nag-sponsors medyo dako ang amount sa gina-expect ko. I am expecting 1,000 lang kada sponsor pero naghatag ang isa 1,700. Kaya gusto ko ihatag ko gid na para sa award sa mga bata. Duha pa ang ginahulat ko. March 30 and 31 is the closing of classes para maamat-amat ko na pamakal ang t-shirts kag paprintahan. Medyo malawig na ini Tita Reg, hasta na lang anay diri, medyo gabi na. Madamo nga salamat sa pagbasa, halong kagid permitita, hanggod gid ang imo role diri sa pag-spread sa maayong balita, from information to transformation. So ipangabuhi gid naton ang mga virtues nga kindness and generosity. Mabuhay ang KLP. This is your Suki to your wonderful program sa Senior Citizen of 3rd District of Iloilo. Thank you very much man sa imo, Senior Citizen, and I'm sure magiging very happy gid ang imong mga estudyante. And they got you as their teacher nga mapisan and then effective sa iyang pag-teach, and at the same time gina-appreciate mo gid ang imong mga estudyante. So padayon lang sa imong mga hilimuon kag mga buluhaton para kay Lord. Mga kabombo, sa inyo mga istorya dira, pwede gid nga ma-email na ina sa bombo_iloilo at bomboradio.info or pwede nga madulong kung insulat ninyo. You have a choice, ipadala sa kahapon lamang program or idulong nyo. There is a Sky City Tower sa Mapa Street, Iloilo City. Magasunod na ang mga dramas, Tuyang Ermitaña, Provincial Jail, kagang Dear Diary. Maraming salamat sa inyo for today and for your stories. See you again tomorrow sa gihapon ninyo nga alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.